Radio Samoa. Tasilima tu amo. Lus fun malelua minuti wa te nei se fulu malelua ile di vai ola holiday ola stoffi ola se fulu male fitu ola di masina o yulai lua felu lima ola fa ta fiti o ngā ruenga tute ma whaiva lau filima ola pa ia mala malo le tunu lenga ti tono ni sila ai fa pe fo ia le tele o nisi o tunu o langi se i whangara ai tanto o le fato a solu ngai slow motion mai a o toko i behind like kikia au ko ya mako. Ya, ole whantunga mai hani ma whengai wa e malo le seunga. Ia, e tālu siolo solonga le leng. Ia, fuafuanga o le reifo i vaengo lea wauti. Tōlu vāvā solo wanga i tono au kilani le neia so tofi la tau o lo o masa i se iai. Ia lunga o tātou wala te tele. Ia, e whautuanga ia mo le saunga le mu o neia tātou avita vale. So stasi lo whanga ina lunga o tātou wala te tele i neia stofi. Fai mali e lau lo sa ia e wa foi le ve lo nau i lo sa e ma me e faina tuai lo soifua ma wan tuai e male soifua e fa malole on sai malole tawan tai mo mo fa malole telenga ia titia pio ni ele tu maftanga mai le town ali la si uri me foi stimuli ma wan tu le wan ta tu maftai o le to ona fo mo si uri ele tu lai fa ile fiana nei malole on sai malo fu le fa malosi e mai se kuka si tonga ile nei ya woli yo e kene au kala i mangi oka si vaenga nga eke e ko le ya lo mo ko ngor kuka ba e fa pendale di yolanga o sina meoka o sina me tunu e tu na fu ile a fa penda ai fu ile so fu ile solo ya me kile sa wengi ma sa lunch e so ni fu ile le tama ai ngol to for fingar le ma no tu trenga ya ti pe ore yelo to ma tanga meli town ali la si uli me fu stimuli ma wantu la wa to ma tanga si uli fu ile fiana nei ole tano fai ona pa ia le tua te pena foi le sa ya wale for le fai ngole dei vai aso talo sia ya o manuia o to oma ya fai foi inicio a fie nga so latino le dei vai tau ono le susu ya i mai o winga o le tau ya talo sia le hava me le temi to fa foi sia ele manosi a wale tua malona fida ngalo te mama tina ma tua ya fa mano antia to le dei vai ngole o mai o lua o mai oe o mai o tau e talo sia o na wa umana ili si vai todo le laula pe to tasine to e va benga na va wingo la stofila to ya o le malo se le no talo sia o a wai tanto inga wenga po le fi sina koma il dia so ya no le fa timu fo le dai ona lila ya talo sia o le dai ma wi me o me le lo fa bala le yo le to ole fana wa onga le toi fu yantu ya onga ile dei fo ia quantalon tot ta si ona malo si fana wa antu ile onga ile so male fo ya so le lei fa tana fa tu ina i sale lua i fale ali le fa si mai ia te mana sila ma no so i fu ma le langi ma tia ta ve ya ma no ile so i fu ma le langi ma fa te le ma to ba ile di va ngola ngoli e tanto te moi manua sa malaya tia o se moanga na tante le fie faia ile tele o le ting ya ai nga me tupu e toi ti matai le penga o ile fa la ve mantu ya sa fa pele ona tu like mai le riva yaso o le sa fa pele ona ma o ma waile so fua o se tina o sanata matene e lima tau sangale matua fa pe foi ya masiona tei e le fala lava le tasi e le malili wai o ia tangata e toto o le tina o lana tama masiona te o lo o tu wai e le neila no langi le isi ana whaanau e toto masiona to lua o le fala le neia e pe o na tula i mai
na tula I mai lea I waiuku I au ki lani I saute. I lea solua o le neia vaiaso e pe o na ta ua mai ai. I le whalawalawe o lea na tula I mai. I nā I le awala e whaingoina o Masters Road I le pitunu o lea waiuku. O le tina ua maliu le ua whaino mai le solo na suafa o le tina ia Francis la tū vailea. O ia o lana tamateine e 5 tausanga le matua. Ia ma lona teiteine e 7 tausanga le matua. Na malili uma ina ua tofu le la tu taavale. I se tasi o vaenga I au tafole awala. O le terminei, o lo tu ua lana whana ua toto. Ea anto ai masiona tolua. Ua mai a fui lao na tapenaina, ia se vaenga mawhaiona a vifu I eise so soani. A se tasi, o lo ofi so soani, I le ainga o sineitina, ua maulo na soifua. Ia anto ai masiona tolua, ma le la whana ua tolu le tutoe le terminei. O tausanga o le whana o le tinane, o lo whapea mai le tātou tala le mai le TV tasi. E tasi e tolu e valu masina le matua. O I valu vai yaso. Lana winga a valu vai yaso le pepe. Asi tina le wamalim. Fa ato a lua masina le matua o le pepe talo fai. Ea o leisi tamaititi e lua tausanga. Ea maleisi e se fulu ma le lua tausanga le matua. Lana winga mali liul tina masiana tama e 5 tausanga. Masiona teilea e pe ona utaua. Ia o lo tutoe, o le pepe valu vai yaso le matua pe lua masina. O le tamaititi lua tausanga, male se fulu lua tausanga. E whaisi ma walalo o le vaenga le na tofu ye le taavale le nei. E leo ta ua mai I. Po le ale mafuanga na la iona tofu le taavale le tonu. O lea vaenga, po lea creek. I lea waulio la solua na se vaenga. Today, ia ai wha maisela ngango le tua. I la umai tawatu, o le ingo le tina polo na suafa. Ia pe umalavo se tina mai le antunu o tonga. Ia, o le whamadatu ia tātou le rivango le au. Ia whai le mū lau tāwale. Whai le mū lau sa. Aua le avea o le tulitulia o lau sa. Mamea, o le a te le antuai mo le wha le tonu. Ia tautua nā ma oe, a whai o nā malanga fantasi mo le whana. O la u ma o lau pasasi. O nā e iau a au. Ia o le tua lalo nā ma le tāntalonga maswhau le rivaengo le au. I nei a inga o lo o mafuta mai I lea I le rivaengo le aso. Tautua nā ma oe. Ia le soifua e ha o na yalo ma whanau. Ia ua whaalia fo I la le whaanoanoanga o nisi e tau iai le neitina. I le tūlanga e pe o le iai le whaata ia o le totele. I le tūla I mai o le neia whaalawlawe mātu ia. I le aso lua o le nei vai aso. Ea o le whai mai le tala, o le nei tina, sa wha pelea o nga lue. I le whamsidonga whai tūmalo I nai puke koe. Ia pitai e lena le paulea no whanga nga lue I si tina. E tele nisi o no whanga tono au kilani a fiai no shoa manukauma papakura. Sa wha pelea o nga lue ai le fo I tina. Ia e whamisia ntoi le nganga o le tua. I a inga uo mai masani. Ia ona o le to isia. O le tele o le tenga. O tangata e pito I silio na mafatia. O tangata o le ainga lea e tutohe. Awa o le tele o le fesili leo le antupo mai e maisila. Ia le whanau o siatina. Tano whai. Valuwa yaso le matua o le tamititi la ititi. Lua tausanga leisi. Ma le se furu lua tausanga ona o le ua a mia e le tua. Le 5 tausanga. Ia tautuna maoi, lungo le le tele, I le neifo I vahengo le aso. Po o ngā whea lava, pe te alu le whale o loa, pe te alu I o le whale sā, pe te alu I whea ma whea, tautua nā maoi. O lo o lamba le filipa le oti, I so se mea tātou te anga I atu. Iai, ia ai, mo ainga uma lava, o lo o whea nga iai. Ia mana malanga ana malimo le oti I le neifo I vitau. Wha maise atu pea le ngango le tua I loto, ma nganga wha vauvau. Ina ia sausi taimi sausi aso. Ia ona tātou tui whiloa, ia I lea I lona oli sanga tūmana.
Na mulu te minei ia mo so si ainga la volo ofia ngai ma maftianga. Ai mese la vole malanga le marimu le oti. E le whaingo fi. Ai ia awane ngalo ia i tātou. O tuan tua wha no noanga. O loo tula i mai ai. Ia le fianga mo i tātou. Tangata maua tutu o loi mata ua le matu tangia we faa upetani masusu le ituna o le toe mai le pai atu mana fusi mai Fatofa songira si e malama eseai O mafutanga le elelei Le fia fia ua fai malaei O aina e ola ine talalelei Ai ai o aso eleana e tina umai o anganga o ofuma ai whano anoanga Tangata ua tutu o loi mata ua le matu Tangia we faa upetani masusu Le itula o le toe vai Le pai atu mala fusi mai Fatofa songina si e malanga eseai O nisi lava e ata ata Le lava ele ai se mamafa A ototonu le ata nofo le manava Faloto tele ini tangata O tani tui matautala Ile walu ele toi whaiama sangatana Oia we mai whaingata Le alofae e tina Ao le ono sa iala papea Matalo sanga ia le utuva Ia so uma ele aunoa E feiloa ia i se aso iluma
Whangamalia nā le puni ala wa le rivango la woli malapese wha mawainga tātou te tau mawai atua I e ua amia ele tua mai le rei o langa o nisi o ngase o le tino o nisi o wha lawe wha fuose ia maua I tātou ia le loto mawhanawhana mai lana fio. Ala watu ilu sfulu miru tenu tā leo ling tula e tasi le rei fo ia woli la stofi wa talawan tuai. Iosefan tula wano mala ingale mafuto mai fotino famuina before ile to fini ya a kenese marina male a ingalo mafuto mina Kansas City Utah America before ia lofa ma isia tuiloma ma no fa tele mafuto mai le divango laso tono tele mautino po we fa fungane le lisio le tanto au le manu Samoa o le usam ya to e fi to ai le so anta yao ile to lai vanu ile fiafi Malang malo sina mai si kotilani. Filana te mai moa nei lungo le Facebook, po le YouTube, po le Radio Samoa. O le dawan tuai anta au lele, ia ma le lisi ngā o kako au. Ua fili ele, le pulenga ale tātou au. Tawala mai le li whaia onga, le fionga ia le manu tusi pisi. Me silo na au ale tawina o le tawa o mafufonga. I le pole a tai au il malao Eden Park. O nei feo lono ia tātou tickets o loo te toi. O le whanau I lalo I fōle sifuru ono tau sangana bantua. O mei o nei tau I sifuru tā lana tau le tickets. O isi tickets ia na o le tolu sifuru mon tupu tā lana ia. Ai a ngā I lunga o le upenga ta whai langi na o le ticketek. O nei te mawai. A whai e te le awai antu le soan te hao le malai Eden Park. Awai te pot o le ama whaiona e whaafofonga. Whaafofonga o lono winga whaasa moa le lei. Whaalongolongo. Ala em whaiona e whaalongolongo I whaamatalanga. Po le whaasala wina leo le tātou tā longa. E le ingi aka ai ngā o lau whaafonga lawa iai. Ia mai le malao Eden Park I le tātou ngana Samoa. I lunga o le tautuana le Radio Samoa. I le poa antai au. O le winga la a whai te le pawantu le malai e le Aisau Sky. Ia ona mawhaile ona e whaafonga ne lunga o le tātou YouTube o le Radio Samoa. O le dao le a wina tuai tātou whaasalonga lea I le poa tai au. Ai o le lisi nei a le manu Samoa o le ua whaalawilo ina foi. O le sole na whai le Captain's Run. Ia po le kole ninga muli au saudi atu mo le ta'longa I le whiawhia tai au. O le prop numero tasi o le manu Samoa le sunga ia Aki Sayuli. O le prop numero tolu o le sunga ia Maiko ala la toa. Stasio sui fo o le manu Samoa le uta alo le tūlanga le huka le li I o pita anai a su. O le loka numero 5 Benjamin Peteia Nini. O le numero 5 le manu Samoa le li o Samuel Slade. Tu mau le tūlanga le li kapteni a Tangaloa Theo McFarlane I le open side flanker. Le blind side flanker po le numero 1. Le numero 7 o le sunga ia Jonah Mau. O le numero 8 o le sunga ia Taleni Seu. Tulai mai le li o Melani Matavao I le numero 9. Numero 10 stasine o sui fau. A le tātou manu Samoa o le li o Jacob Umanga. I la utau mai tau antu le talaanga o le sunga ia Jacob Umanga. E malanga mai le lo I le motu I saute. E le kalapu I nai kalai stete. O le ta alo ai le sunga ia Jacob Umanga. Ia ma o le teimi mua leo le ala e ina I la na sunganga. Ia le tātou numero 10 mo le manu Samoa. Stasio tō marmanu o le tātou au taito o fito le manu Samoa tau sanga umawai. Le li o tō masi alosio wingi numero 10 ma le tasi. Toi fo I mai le sunga ia Henry Taifu I le second 5-8 po le 10 ma le lua. Duncan Paiaua I le numero 10 ma le tolu. O le li o tuna tuitama stasi fo I lea o sui o le manu Samoa. Sui o le moana Pasifika wingi numero 10 ma le wha. Ia mas le sui fo lea o le manu Samoa I le li tusanga le li o le Trail Akiong o le anta alo I le tūlanga o le Fulupeki. O le numero 11 no fo le fa leo Luteru Tolai e langa te leo Kanan Sitene Tua stasi leo sui fo o le manu Samoa o le li o Marco Fepuleai Michael Curry Nico Jones lea lo fasino ia la auli Michael Jones stasi sui fo o le manu Samoa o le li o Jacopo Mapu Kona Tupai o le si fo I lea sui fo o le manu Samoa ia ma le numero lusful ma le tolu o le li o Rodney Yona. I le maitau antu I le lisi o le manu Samoa lewa whai lo mai le so
tasi, lua, tolu, fa, lima, ono. Ono sui fo o le manu Samoa. E leo sa ni atu mo lana ta longa na e le po a tai au tau le vanu i le malalai o Eden Park. Leo le aftau i le manu Samoa mo le teimi mo i le nei tau sanga lua a whelua lima. E maleo malosina mai le turu o Skotilani. E pe ona tātou a waifa tasi tono New Zealand i le nei fo i vaitau. Ja, o se talana mo oima o le nei vahengo le a waulia e si ka koa se wan lewe vau kiri koe wha alongo le pesene. Ia, o le a tātou le tātou pesena e wha i loa i le tātou langolango ina o le tātou manu Samoa. E misela un tāpo inga, tu i mele muli panga i mao te malawa, mao tanga se ngase maso se anturu, manu iele alo whaiva alo fionga le manu ma le tātou au. O tala ua a ape mai nei, o tama whanau, a Samoa ua pai mo sei. Lauta alo wa malie o, alo sa ili malo, ua ilo ai, o Samoa i o mao. O si o tatu
bisinisi po o ye sau fufuanga e amata sau bisinisi. O le Pacific Business Trust o se whaalapu tonga e langolango ina mawhautua ina so se bisinisi e tangata Pacifica te tonu New Zealand. E mawhai ona tu ina atu le tautua male au nanga e au no master tongi. Mo i lato o lo tau whaatu se bisinisi fau. Ato fo e mai lato o lo fia si tia na tina ina o le bisinisi. E tele ne awala e mawhai ona tu ina tuaile au nanga male tautua i bisinisi. E pe o fautuanga whapito mo ilo longa mo bisinisi business assessment. Fatu pa ina lea o se atina e mole bisinisi investment funding. E whai fo ia o onga me seminar business workshop or networking events. Awala versi tion to mai mauna ia pele whaale leo atina e a tatu tangata whai bisinisi. A whai o lo tau sa Elisef Soswani e oil tangata whai bisinisi. Awa lono whai. Avala au le fionga ia tuala Victor Auli Mosef Soswani. Ile telefoni o lua tasifitu whaatoro lua whavalu. Pole telefoni le eise tongi o Varselau. Lua waru fitu, fitu lima lua ono. Pe te hanga ilunga o le pengata whailangi website ile www.pacificbusiness.co.nz. Maresi talai. Tatu ngadu lua fatasi e ati na e bisinisi mose luma na imad o tatu tangata. Awane e misiele tuisamo Manhattan Mid-Year Dance e whaialesto na iaso se fulumaliva Julai. Am talia le tulai fitu le fiafi. Na le fast lima talai le tangata e te fiwa tau mawhama e tau sami le po atoa. O la whawhiwhiai le tuisamo band. Awane ngalo le tuan tusio le iwa fantasi a Dominion Road i Mount Roscoe. Whao ta i lola whale tui a Liz e le olua tasi o iwa tasi o fitu o valuvalu. Mo se laulau mo oe maupa anga po si o ainga. Le tuisamo Manhattan Mid-Year Dance le astonai aso se fuluivo Julai lua feluarima. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasio no valu wha fitulua. Po le olua tasio no valu fitulua tolu o. Radio Samoa. Taslima e watolu amo. Lui tau mō le aso. O whānau, o whaamanuianga mai le atua. Children are blessings from God. Lau tusi o le salamo se lau luas fulmare fitu. O le foi upu e tolu, whaangata mai le foi upu e lima. Whaauta o whanau o le tofi lea mai lea lii. O e ua whanau mai, o le taui lea mai a te ia. E pei o u whanawhana i lima o le toa. E whaapea lava a talii o tau le lea. Amu ia le tangata e tumu ai la nautu. E le mama i la atou pe a latou tautala i le whai totoa ma e ita mai. O whanau. O whaamanuianga mai le atua. Children are blessings from God. E manatu le toa tele o le au sue o le tusi paia. O Solomona le tupu o Israelu. Na fatuina le pese lea i le lautusi e se lau lua se fulu malefitu. O le anganga a toa o le nei pese. O loo awhiwhi mai ai se fe au tāua. Au le tangata ma le atua, i ana fe au maana ngaruenga. O se fe soa soani mautu. Au noa le tangata ma le atua, i ona taimi. E mau le olanga.
Lea lai au mai ai e Solomona, peise ata whaatusa, whaamatala ina ai whanau. Whai mai Solomona, e pei o u whana i 5 o le toa. Whaatusa e Solomona whanau, o u i le 5 o le toa. O se a upenga malos. O se a upenga e whaai tete ngata. O se a upenga foi e tatau o na ao ina le leile tangata. Ao ina le leile toa. Na te wha o ngaina. O se a upenga e whesoa soani malos i le toa. E whana e le toa leu. E whaato ilano ai lona fili. E whana e le toa leu. E maua mai ai se manu. Aua lana tau mawhatanga. E whana e le toa leu. Pei o se wha ilo. O se whe au e momori. I se fuanga e fia wha atau no. A sao le lei. Le whanaina e le toa o leu. I le mea o loo nau. E taunu i ai leu. O na fia lea. Ma oli. Ma manuia le toa. E whapena whanau i 5 o mātua. E pei o leu. E whana. A manao le tamama le tina. E taunu le leia o ngā whanau i le nei tausanga. E tatau i mātua. O nā ao. Ao ai. Whaatonu. Ma whaasino whanau. I le whina ngalo lea tua. O nā lele ma lie lea. O le u. O nā soifua manuia lea. O le tama ma le teine talavou i le aonga. A saola o na whaatonu tonu. A sao na ao. A sao na whaasino. I teimi tā ua e whaavanoa e mātua i ala tau whanau. E tau nuu fo i leu i lona tau nuunga manuia. A o whea ngai New Zealand matu uanga wa onga whanau i le nei foi kuata whaalea wa onga. Tau tua nā ma o tau mātua. A o tau u whana e pei ona au mai e Solomona. Ia o ina le lei. Ia iesou teimi e te au tilo ai i au u. Ia iesou teimi e ta pena ai au u whana. Ia iesou teimi tā ua mō lau whanau. Ai le nei aso. Pe a wha au ngā ia sou teimi tā ua. E te nofo ai i lalo i lou whale. Ma o i lau whanau. Whaasoa i lau whanau. Whaasino i lau whanau. A oai i lau whanau. Ala o le ali. O le ao. Whaasino. Whaatonu. E tāua le taimi. Mātua. Whaavanoa ia sou taimi le nei aso. Se i e tua lalo ai i nai au whana. Ona lele malie lea o au. I le whaai unga o le tausanga. Ina ia au sia moe mitinga. Maua whaai longa. Whaai wina o onga. E au ngā mo o tau mātua. Au ngā mo Samoa. Au ngā mo e Kalesia. Au ngā mo le mālo New Zealand. Tātou te tālo. Lea tuai. Wala usu foilo watu nuu i fe au mga luenga o le ne yaso. Lilingi mai au whaamanuianga i alii matama i tai o le ofisa whaasala lau nei.
i le leitio ma le televise. Whaamanuia i nai tua a sina sina, whaamanuia i alii ma tama i tai o tama ma teine ua mapu ma malolo, mai a awa onga i le nei fo i wā yaso. Ia o ngā malolonga mai a awa onga. Whaasiri malosi i le tino, o le mawhau ma le anganga. Lea tuai, a awa o maia mātua uma. Ia whaava noa ni o lātou taini. I le tele o ua i o lātou a ao. Ia o lātou i loaina. O whaamanuianga ia mai lea tua. Ia o aoina, ia o ai, ia whaatonu, ma ia whaasino. I lou lava fina ngalo pa. Tātou ia malawa fio i lene yaso, e manu ia aia mātou fe au mangalue. Lou lava suafa i Yesu, ua mātou tatalo atuai. Amen. Ina wana lo fafua ya te tato umane ya pepese. Alleluia pese, alleluia fafeta ya pepese. Alleluia pese, alleluia fafeta ya pepese. Alleluia pese, alleluia fafeta. Alleluia fafeta ya fafeta. Whaafetai lona alo le na fio mai lunga. Lewa whai ma whaa, whaa paolo. Whaafetai lona alo le na fio mai lunga. Lewa whai ma whaa paolo ai le pua puanga. Pepese. Alleluia pese. Alleluia fafeta. Pepese. Alleluia pese. Alleluia fafeta. Pepese. Alleluia pese. Alleluia fafeta. Alleluia fafeta. Fa'afetai le anganga le fesoso animai. E manuia i talo, talo sanga. Fa'afetai le anganga le fesoso animai. E manuia i talo sanga ato uma mea e whai. Pepese. Alleluia pese. Alleluia fafetai. Pepese. Alleluia pese. Alleluia fafetai. Pepese. Alleluia pese. Alleluia fafetai. Alleluia fafetai. Fafetai. In this update, the Greens are pointing to rising unemployment and sanctions as the reason Kiwis are leaving in droves. Social development stats show 8,000 more people were on a main benefit in June compared to March. Social Development and Employment Minister Louise Upston says this 2% increase comes ahead of a forecast decrease from December. But the Green Social Development spokesperson, Ricardo Menendez-March, says it shows the government's pushing more into unemployment and still punishing people out of work. New Zealand could be in an okay position during the US and China's economic tensions. They have an August 12 deadline for reaching a trade deal after a brouhaha, including threats of huge tariffs. China expert Andy Brown says this isn't a trade war, but a high-stakes supply chain war started by Donald Trump. The rest of the world are going to have to suck it up and pay tariffs. New Zealand has got off lightly. He doesn't want deals. At the start of this, 90 deals in 90 days. He doesn't care about the deal. He wants the tariff. It's getting a lot more expensive to heat and feed a household. Latest Stats NZ figures reveal a huge surge in the cost of several basics over the past year.
Business reporter Michael Sugal runs through the numbers. Power prices are up 10.4% and gas up 16.4%. Food went up 4.6%, including mutton and lamb rising 25%, beef and veal 19.2%, cheese 17% and milk 13.2%. We'll learn on Monday how those rises have affected overall inflation. Food banks say 500,000 Kiwis can't afford to put food on the table. New Zealand Food Network says demand for support is up 30% since before the pandemic, with the lack of jobs and the rising living costs. Network CEO Gavin Findlay says people are forced to make terrible spending choices. The disposable income that people have, they're actually making now decisions on whether to have food or not, which is a crazy situation to be in. And that's news. In sport, 7 Chiefs players will start for the All Blacks in their third test against France in Hamilton on Saturday. Samisoni Taukei'aho, Samipeni Finau, Luke Jacobson, Cortez Ratima, Damien McKenzie, Quinn Tupai and Anton Leonard-Brown are all get their first starting berths of the year. Coach Scott Robertson says the pre-existing combinations were a consideration. They know their way around the par down the road here pretty well. Played a lot of footy together, which always helps. They get to run out in front of their people. Tyrell Lomax, Sevu Reece and Ruben Love also come into the starting 15, and Chiefs hooker Brodie McAllister is set to debut off the bench. Former Kiwi League skipper Richie Barnett believes money will trump any Saudi Arabian human rights concerns in attracting union and league players to a proposed global rugby comp. Malo soifua, o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwatolu amo, se kia Radio Samoa. Uh-oh, M-E-O-K with 30 ground, let's go. Yes, you can. You call me a girl. Yes, I can. We can roll down the street if you want to, lady. 'Cause you're my baby. My baby. Yeah, we'll follow. What's our Sa uno for fatali male, oh no stai. Oh mao, ele umalo saluadi. Ilo fia falo sa upumai ya wehani. Ba imau, ba futanga, ba fana. Be analea ile fili.
gold and she wanna have a Rolex and she wanna drive a big Lexus. I suppose that I gotta buy her anything she want, but you need love too, right? So I get it done.
fatali. O te fia I lo pea sautali. O te nofo ai male fifia. Se aso ai faatasi. O te leto I mana se yo o se aso ne to e suia o lo fina ngalo alo fa mai ne ua umalo masalo salo. I find my name. You love me today. I find my name. You love me today. Awa ete tau mamau. Ina ne isilo baubau. Ai no forma yo utalane. Ne sopo o se manu vale. Telepia mana oni me atinga. Pe a fai ai to e uma ilo sha. Ne tu frapo e vangai le fa atofa. I find my name. You love me today. I find my name. You love me today. Apa uso ulanguna. Ai uma wa yo se ula. Pe a fai ai utalinga. Tatali iso alofa. Chile tui mana o se yo o taya o alofa mai ne ilusa umama o awa o talinga o le fili o lo ta fafao. I find my name. You love me today. I find my name. You love me today. I find my name. You love me. Mayata Ata Olau Tala Tala Paapaulo aya umala upaanga Aoma eva Ile fanga Iluma ole matafanga Fafati, papae, maingalu Aho, volasia, semana tu Iate oele pele ilo une fatu Ta umaya So alofa, mo ita ai etele yalu Mata wa matiki Yoluluma Itamo Mai fusi Atu ita E sulu mai fo ilau mama ilo une lima Ma etangi Lo alofa Mo itaile fa aluaina
O di sio whawhiwhianga sui whewhiloi te tolo mo ia ngā ruenga tūte ma whaiwa lo whilima o le reia sa tofi. Ina o se atu le teimi le wanti le radio Samoa lo se fulu minu te wata ene le intula. E tasi whatala whatu ele whenga ruenga le TL marketing o lo ta whao me nai le monta Samoa mangele. E le talanga ia tia. Ia e tia wheo lolo. E before ile uso ia taiso. Ma le sunga le ni pule ia le au pepe o lo ta wha tasi mei ma le fionga ia pesta e le dei vaengo le woli whamadu ia tuai ma le fua manu tele o lo whamadu tuina lea i le so ma manu ia tele le i le tau aso fia ia maua pia nisi tau sanga se tele e whamadu tuina i lo o tau aso fia i dai manu tele pepe fo ia so se tunu o le lano langi o lo o mafuta mai so tangata manu alava ya mai ina i America Samoa ya fa malo join fa tana fantu le dei vaengo le hauri wa man tana fantu timu mai au kilani so tenei o lo winga o le ma in ia ia matua mo mia se vai fo le foi le le fuala au kama voi le lang pingi ki au ke kango kama lang moanga o le kama lang moanga i ko ko ilunga ia lau sunga ngia so foi le ko nga ki mu lau sa
ipa alono iai ese mea apagata ode ano pape anuma ipa atalalo ano pa edeliwa ipa atalalo ano pa edeliwa. E lusu fitu miru tupute ni le tula e tasi le ringa ulu fa mai alia pa o le mau tupida in Sacramento in California i America lanto fitu tolu degrees Fahrenheit tilo de winga pe amale lusu fululua tesi male fitu ma vane o le lusu fulua e lusu tolu tikiri e le malu fo i le ringa ingolaso io e fai bali hello sa le ni vai ngole oli tono au ki le nei fai si ma se o lungo le tanto o wala ya o finga ile tonu magano nga tutu me fai valo filima stemio luma anga ya to pikil fana wa onga. Calling all parents and caregivers of toddlers, tweens or teens. Are your tamariki fully immunised against measles? It's a serious and highly contagious disease. So, now's the time to check that they've had the 2 vaccine doses they need for full protection. If they've missed one, or both, it's not too late to catch up. Book their free vaccination today. For more information, visit info.health.nz/measles. Talofa Samoa o eni malifali tavale la wiloa le Oracle Autos Limited. Fia fala wilo ato mato tavale lo falu miele mato la lai Penrose e mfaina e filifili mayai. Ale ai solo i sene mfaina mato fanga ine le passport. O ia inga ia le leila unga luenga le leila utonge salafu. Talia umai mato so senga luenga casual part-time o watu malifa masina. Ai famania ine le finance o le ama watu nisio famanianga. Food voucher lima selau tala ma le refill lima selau. Papsota e mai eni le olu atasi o faono. Pafa atasi lua. Pete suma ni mato ofisa autu. Fitulu atasi fitulu lima Grace Health Road Penrose. Talofa Samoa. Faalau iloa faapitua ele ai se tutongi. Fai fuele sia kino lo fale pe fia le au fai wa yai nei I lungo le maketi. Mala au mai mo le au nanga le masina o Julai. E tuina lo sua fai tutono le sei. E te ona manu malo ai ile se fulu afe tala. Le lei lava le malama le tulanga o lo yai lo maota. Vala au nei Taralina Samau Johansson, Professionals Real Estate I Papatuitui. Telefoni o luatasi o fitu toluiva fitu tolu. O luatasi o fitu toluiva fitu tolu. Noivo tu, amo. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Au te fia lava fa filoa I tatu atunu ule ne fo yaso mai tatu por kalame masani ole a reto leola fa fitai le so tai mai yaso tai tasi fai ma fa manu yanga yeti oele fionga le tua o fa linga lo mta u potolu e ai fo si fai tau ta o so lava e fa pea u o wi loa au ngalwenga o tala le Yesu na watu ile angenu e ave tai lotu ole lotu no uia asia titi e fitu e kalesia na yai lela na ave ele tusia Yesu ole tusi na ave ele angelu ai ave tai lotu to fitu lela e fa urutala ina ele tatu upole na yaso fai mai ua o wiloa au ngaluenga e ta ua malava e kalesia na fitu ale upula mo ele aso na e fa pea e sila fia ele tua la ngaluenga o a to inga ngaluenga o lo e fai ngaluenga le lei ngaluenga le anga ia ilo ele ai se me dino ile tu wa vai le kalesia nei fitu na ave ye tusi e o isi ngaluenga ele lei o isi ngaluenga e fa le lei ai o le ki
fai mai Yesu ua o iloa au ngā luenga. So o le songa la mo o le asol na a fai fo ele o iloa te ngata au ngā luenga le leinga ke fai a fai o lo e ngā lue mo le leio se potpotonga mo le leio le ngā luenga le tua mo le leio le malo mo le leio ni nuu ai le o acknowledging ngā mamana ia o e te ngata le ngā luenga le leinga ke fai e lo e tele te ngata wha pena tele te ngata fo i o lo ngā lulu e ta ul wha pertania ngā lulu e tua le pupuni tu ai ngata fo i e ke le me le leio lo la kou fai mo le manuia lau tele o te ngata ai le o mawhai o ngā ali mai lunga e se te ngata la ali mai so te ngata la whapenga a whai o e whai ni ngā luenga le lei ai o e tau wha vai o ngā whapea e le ia sisi o whawhikai mai pe le a sisi o iloa mai ngai mele le se whai le la wawai whai o le upu mo o le asalangi aua e te wha vai wha au au ngā luenga le lei ua wala au ina ai oe a wafo i la o le kiringai whai mai le tala Yesu ua o iloa au ngā luenga. E leise me rilo i luma o le tua. Me lunga lua, whaai tete i motives o au mea nai whai. Whaai ke i le mafua anga e ke whai ai ni ngā luenga, ma e whai ai ni mea. A wafo i la, o le whesiri e whapea, o le ale mafua anga e ke whai ai ngā luenga ngai ke whai. Ma lau au nanga ngai ke whai. O e au ngā inga ia vi ia le tua, o e au ngā inga ia vi ia oe. Pe ngā oro au ngā whai alenga au ngā oro mga o ise mea. Pe o e au ngā o ngā oro mana o ia manguia se tasi i lau au onanga. I rau whai man kolo se tolu whai lea e hei whau punga whapea o mea uma tau te whaia. Mai, ia whaia peisea i o lo whaia i le li. Le whai sa whai tu elisi atu a reto elisi asu. Ia motivate oe i mea uma ke whaia. Whaia inga ia vi ia i le tua. Awe ke wa ai fua po ai le ufa malo mai. Awe ke wa ai po ai kilo mai. A ia e whaia malo iloa. O lo sisila fo fonga o le tua fo. Na te tauia oe e tusa ma motives. Ma mea o mafuai. Ona e whaia. Vai whaila ia Iosefa. Ele iloa e sesi le wha maongi o Iosefa. Ai te iloa. So se kai mirawa ia Iosefa ma kui ngai o ia ngalue. Tu e Potifara le avanoe ngalue ai. Ngalue wha maongi. Ele iwa ai Potifara. Ai alu Potifara. Ai sau Potifara. Oka se wha maongi Iosefa. Ia si ikia e Potifara. Awe whal pui pui. Kua inga se sewe. Wako whal pui pui. Ngalue wha maoni foi. Ma fua anga isea. O olonga sila fia. O lo si sila fofonga o le tua ia te ia. Wafe mai le kia foi upu o tala Iosefa. Sa iai le tua ia Iosefa. Ok lola. O longa wha maongi ma motivate ia e whaia mea sili e mafua mai o lona iloa o lo si sila fofonga o lona tua. Mo oi foi le aso le ngei. E sila fia e le tua hau ngaluenga umanga e whai o lea. Ia e wha maongi awa e tauia e le tua ngaluenga le lei upalava. Le tua whawhitai matou iloa e le ai lava se me lilo i lau sila whanga. So se tasi lava o ngalue, so se potpotonga, malo e kalesia, so se nuu, a o lo ngalue le o iloa ngisi a o whaia molo vi inga manuia inisi, se e wha manuia ia te ia, ona o Yesu. Amen. Ooh.
Superkumali na Joel tolon tu tama mavanya to loa o tele le lofa. Tolo wan to ile pol kala mina la to leola mo in tan to le divang la woli. Mo le tulenga fa taile sunga el fi au ya pastor la fa le copa le Assembly of God mo tele sala fa. Mo le tan to upu fa la au mo le divang la so. O le wasi antu le timbi la radio Samoa ya sfuluvan mo la afa bidu tolo ton tale o le tulai lua. Tale lua, te pena mai fo il vahenga o telefon o le radio Samoa, wala longa puili o longa topa ia malo topa malu ile tātou whaapoponga o telefon le ngana Samoa. Talavantu ia witness mapusua o le mafuto mai le ni vahenga o le awoli mauto umalava o lo o whaawa wina pēr le mafuto mai le tutua whaawa o le radio Samoa taile whaatasi mai tālo sia o e mawhanwhana le vaitau o le manu ulu le whianga ima tātou. Lewa tau nuku mai fo ini sini au tātou whaalinga ma whaasilsilanga a wala vare longa puiali o lau taupa ia. E malo o tau malo pia ra basi dia ima ia sunga fua e o ia so fureile o vai aso tasi nuku ma fio anga whala putonga a toai fo i marisi o a inga mai ka le sia. E peo na amatalia i le tātou whaasilsilanga nei o lea fo i tusi o le vau filifili. Ma le tusi o le songa. Awane ngalo sau lo minga o le tusi o le songa. Tasi ima sa ulo minga o le vau filifili e mawai whaarupenga o Samoa i sifo tutuila mamarua o nisi utalatu o Samoa o alanga upu o le matawha i o le matai le whaingo whaalawelawe e pei o wha i puiponga maliu le o siu singo a inga whisila whainga o paolo o si i whaaloalo whaalangingo e kalesia ma le tele o le ngangana o whaalolonga e da o le fitus fulu tā la le tau. Wana ala official radio Samoa le tolu pan tolu ona Hobel Avenue Marukau e maua tuai sau lo minga. Morisi whaamtalanga, wala mai le tātou ofisei teimi whainga anuenga i le lua ona lua antasi lima i watolu, lua ona lua antasi lima i watolu, a le lei oi lunga lo pengu te whae langi tā ilalo le shopradiosamoa.co.nz, shopradiosamoa.co.nz, o le whaime yeilo lau oka ki liva sao tulava i lau maota po lo lava po ngawhia lava le antunu o le langi o loo e mafuta mai ai whaafritai. O le isi an tātou whaalinga mō le whioanga o ngā ngaifo le vāo i le whanga i au ki lani. O le ata oto mabalo Samoa ma le tala le lei, ai o le aifo tonu ia le fui niu i le lampa e ala isi o mātou no pele o ngā ngaifo le vāo i le whanga, o lo no pia i so se tuo au ki lani nei. E whaasilsila an tuai le awa tele tawai, o le o tasi le tau whai le pa ia o tapa au maainga, le sua tia ma whaumuina, ma le whautautanga ia ngā ngaifo le vāo, i lo tātou nui au ki lani nei. E whae loa tuai i anu matamba whanau o le tātou nuu, o le anto e whaia le tātou whilo inga, i le astona i nei asas fulmalivo iu lai lua whelurima, i le intu lai se fululua i le awoli. E whaia le i le maunta o le whionga i atu au pepe moana, i le lua ono Tarata Crescent i Mangry Bridge, lua ono Tarata Crescent i Mangry Bridge. Se i fili ei le tō wha ma le whautanga, e ala i le wha moe ala tātou no i Samoa, e le o toi po ai mala e, mo le musa ina le o le tātou whalea onga fōu, sa tātou lima i ai. E mana i ai so o tau whina ngalo, malama mo le tāpedanga, o le whainga malanga antua siu tātou no mo Samoa, o le ala leo mana i ai se tātou whilo inga, wha moe ala tātou whilo i ai le aso i le pule whaasoa, ale tapa au sili i lunga. Wau tailo se nia le rei wha silanga, e le teitei fono, le fionga ia tu au pepe moana misa, e ma le paia o le tātou no i ngā ngai fo le vau i au ki lani nei. O le whaalinga mo le lotu whaamanatu, ale ainga sa tu sani le whai ao, i sa vaia i le whanga i Aotearoa nei. O le antonto ia wha maene o teilo loto, pa i ama mamalu o Samoa, o le antono ua uma o na tofi,
Ai whaasino tonu le nei whaasilanga e suli mawhai oi o Paolo mga whai manuai le nei ainga o tu sani le whai ao i sa vai e le whanga iau te ano nei e whaapea. O le awha tonu ina lawa le tātou lotu whaamanantu e pe o na masani ai i tau sanga te tasi i le aso sfulma le iwa i ulai lua whilo lima i le afo le iwa i le tai au se ia pa ia le whai le fiafi whaamumoe o le tātou whilo i ai le rāso i le alofa maleanga le lei o le tua e whai o le no whanga o le lima o Leia Road i Onehanga. Lima o Leia Road i Onehanga. Morisi whaamtalanga whaamule whaamsotai le olua tasi o lua ono fitu tasi lima tolu tasi. Olua tasi o lua ono fitu tasi lima tolu tasi. Manatua maile taulanga le ainga o le eitema e whaapefo i la au tautai e wale talinga o le sua. Whaaptai o lo seinia e tusani le whai ao Elia Schuster o le sao o le ainga. O le whaasilanga mo sui lango le vaenga whaapufai o le fast mo le tumalo whaapalo tau sāwhata tasi e au fiai a fio ango salamumu sa napu sa tawa ma loto whanga. I le whaanoan lava e whaasilsila antua i e whaapea o le anto e whaia le whilo i ngā sui lango uma a le tātou i tumalo mo le whaamautuina o le seiri ngā se leni. E tawala i le tausala e tusai ma le autasinga i le whono ua mai a Mosef Soswani mo le tātou sui tauwa o anapu seve tei fui maono. O le awhatonu ina le whilo inga i le asa asau nei a so lua se folo iulai i le tulai wha i le fiafi i le mautau sa moa i mangele whaasanga i male taulanga whatau. E te talo atua i le awatele i tupu mai e mawhale polo o paolo fo i mangafa ma tama whanau si o tātou i tumalo whaapaloto sa whatatasi tātou te whatatasi ai mo le nei fo no tanga e te pena ilo tātou whaamoe. Whaia ma le whaaloalo tele o le komiti mo sa whatatasi e au fiai seve ai lima le teite fono e te maua le numero le olua lua whaiva lua tasi o lima iwa olua lua whaiva lua tasi o lima iwa e ama lauvi a Sarah i le olua lua tolu o ono lua tasi tasi fitu olua lua tolu o ono lua tasi tasi fitu. O le whaalinga mo le ainga i whale toi i sa tupaitea. Tu lausa moa i lau whaafunganga ai i le awa ma le whaalon tele e whaasilsila antua i le maftanga a alo matama whanau ala tātou ainga i whale toi i sa tupaitea o lo alalama papa au i so se tua au kilani nei e whaapea. Whaamole toi fia mawasa tātou whilo inga i le astore nei le afo le tasi le awoli a wani sio vaenga i fia wha mautuina a wale tātou malanga i sa moa. Te tano atua i tu a iautangia mai le nei wha silsilanga tāua ma ia matatua mai sau la fonga o le tuantusi masani o le Valu Lane Road i Weymouth i Madurewa Valu Lane Road i Weymouth i Madurewa e whaatonu i nai le tātou wāwhtanga morisi whaamtalanga whaasota iane i le olua tasi o Valu wha o i wa o fitu valu olua tasi o Valu wha o iwa o fitu valu, pole olua tasi lua o lua iwa fitu o tolu. Olua tasi lua o lua iwa fitu o tolu. Seinia asianta nu o sala malau tafi sinapati mole tai fono whaafutai. Ole whaasilsilanga mole ainga sa ale. E mua no taia le tai o alo. Ma o sufi le taulau mea, ma o tuu le ngafa o le fale. A wae whaingota o e sa moa o le au mamala. Ai maise le vaatele e ufi ngata. Pa ia le au whainga luenga totofi le tua i so se fanta whaitaulanga lava. O pa ia mau mamalu ta o toa tuia wha alofi sa o tupu. Ai o le antau tino solo le tamalo falanta wha ale vena ale. Ia tau lewa telema le nganga whaaloalo o te wala au atua i le paia maulunga i siau ainga sa ale i le tūpai pai o ale tua masanga i suli mawheoi ai maise o lupe whaalele o Paolo Mangafa o woma e masani o te whaatala ula anto fo i siau ainga
I le tu pai o ale lukiala. Le pa ia i le nofo i tu ainga. Ia ante oe suli o se mantafa. Suli o antanoa. E maise se o alinga ainga malosi. Le tu lua o sa tunu mafono. E le whangalo ina se o nuu ma se o i tu malo pele o whale antawha. A fio mai, maliu mai, matala a mai. Tātou whenloa i le asfarile nei. I le maota o le afo o St. Teresa, i le sefulu Wickman Way i mangele i le tau le ono i le fiafi. O le sui tau vā le tātou ainga whaatua le atua sama o tasi, ia o le whale antawha. Tātou te whenloa i atuai i le tofa i le ingoa matua ia ale vena ale. Morisi whaamtalanga, whaafso te yane, i le olua tasi lua lima tolu, tasi lua lima whalima. Olua tasi lua lima tolu, tasi lua lima whalima whaafutai. Ia o le tātou wha silsilanga nā, ia mo le malanga mai o le sui tova, ia po le sui whaipole o whale anta wha. E pei o le sauni atu ai le whainga palota, i le whaiunga o le masi le fau i Samoa. O le isi tātou wha silsilanga mo le ainga sa tawhatoa i iwa. I le awa mo le wha aloalo i taua i mātou te wha silsila atua i e wha pēr. O yeile whitangalo o tamā po suafa o le tātou ainga sa tawhatoa i iwa. O le awha yele whiloa inga ma le tāloanga a suli mawheo i uma o le tawhatoa muangu tia le unua i ali i o iwa. I le aso se fuluma le lua o Septemba, lua whelua lima. E whaiale i le lawa o tawhatoa i iwa e whaasale le anga i Savai i Samoa. E whaiale i le tula e iwa i le tahiao. Mātou te tala o tuai ma wala au lialo o taupa ia ma lo o tau mamalu. E susu mai ma tala au mai tātou awai le aso taupoina. A wale wha moe moe o siu tātou a inga. Ia teu ma wha le leia lo tātou loto i fale. Ma soa lau pule ai nofo. Ia po o matai a siu tātou a inga. Sa fuafuaina. Ma ole a le tau fia lava le whai unga ole a tasi i ailo tātou a inga i le aso i lau le awai mai. Ma le wha aloaro lava o lo sainia le rei a wha silanga tā ua i la tau nei o le a tā ua suafa le a inga sa tā whatoa. Tā whatoa waita lima, tā whatoa sanga tā whaleti, tā whatoa Josefa tā whakesio, tā whatoa laifa po laifa lima, tā whatoa fua mai tafa mua ava, mai si suli o le ainga sa tā whatoa o loo na nofo i le ainga. Ai morisi whaamtalanga e fia malamana mai, whaamsota yane i a tā whatoa fua mai tafa mua ava po esta tofilau te vanga. I numera i o telefoni, o lua tasi o vanu lima o iwa lima. O lua tasi o vanu lima o iwa lima. Pole o lua tasi o lua iwa lua ono fitu o. O lua tasi o lua iwa lua ono fitu o whaafitai. O le whaasilsilanga mo ala mo tawa whanau a le whioanga o whanga whau. Ua toi wala au atu i lo o taupa ia malo o tau mamalu. Ai mai se so pa olo ma so ngafa ma tau te malu ai. O le atu i whaatonu ina le tātou maafutanga i le aso lus fun maleono o iulai lua whelua lima i le afo le se fulu lua i le awauli i le tuantusi o le Valu Awa Street i Otahuhu. O i fo i se tama whanau le reinu o e maua mai le nei wha silsilanga a fio mai, maliu mai tātou talanoina i le wha moe moe o siu tātou nuu i a po le kālesia i whanga whau. O le isa rā elu lava Iesu e lona wha malama ma wa ai antu i lona nuu po o a mai. O le wala awa tu lea i lo o taupa ia ma lo o tau mamalu tātou wheilo iai i lea aso tau poina. Morisi whaamtalanga whausauta i ane le olu atasi o valu ono lua tolu lima lua. Olu atasi o valu ono lua tolu lima lua. Whaamtangelo seinia ele lau a whono a alamo tama whanau a le whianga o whanga whau i New Zealand nei.
Ma le tātou whaasilsilanga mulimuli leo taunu mai whaasilsilanga mai le SUP supporters. Ia pola au langolango ale Samoa ua poto party I au kilani nei. O le anta wha la au tutofi, le maualunga, ma le whesawai o papa whaasawa tupu. Iau pa ia Samoa o oe o le whale tulu I tau ua so o tai au. Whaatulo foi I tamasa o le tala lelei, tulau lava. E tau ia ina mātou whailo ala o le atu, e pe o le whtalainga I le mauntou nā whanua, nei fili ma pule tu. E toe whaamaratu antu ai le pa ia, ma le mamalo le tātou mafutanga, Samoa ua poto. Ia le tātou fono, I le asane ia so lus fulo Iulai, I le tausala club I Mangele, I le Tulai whai le fiafi, pe a mai a sauninga. O le a maua ai se tala o le tātou mitiafu, ia morisi whaamtalanga, whaasota iane ia le tātou autustusi, le fionga ia Salama Ria Fasino, I le olua tasi lua tolu valu iwa lua valu wha. Olua tasi lua tolu valu iwa lua valu wha, ia po le teu o loa, ia tafaunga lupe tupua, I le olua tasi fitu iwa tolu iwa wha. Olua tasi fitu iwa tolu iwa wha, ia po le te fono, le tofai a vai malabalo le au pepe, I le olua tasi, olua ono, fitu o iwa wha. Olua tasi, olua ono, fitu o iwa wha, ia wala wala wha moe e pei ona sauni atu iai. Ia, o nisi rao tātou wha silanga leo tau mai lau fisa le Radio Samoa, le rei teimia laso, wala wale longa puia li o lau tau pa ia malo o tau mabalu. Inisi o wha moe wha tau nuina, I le nganta le wha ingo le rive aso, ia wha pe fo I le wha inga o le vai e se fau. Telefou I le tulai lua, ma le vai ingo telefou, ia mai le fionga ia le ulua iri Aisha Hooch, ia ua foi le longo pa ia longo pu iri o tau pa ia malo tau malu I le holiday. Lolo ang umuwi, bye-bye, ay kangaka. Ang umuwi na sa amin
sole mala para para. O kamay kisa mo amang uwi ale malanga Kilunga elalo te work na kama kilunga elalo te work na kama kilunga elalo te work na kama sole resiko si aki o ka ile ma umanga. Alo unga ile fare angala ufikara isia ule manga eva maila ikama ule ngei au manga sole eva mailo ile ui mayama. E whatalo whātu lau whawhunga angale nei tūla o le aso a alo maia o se whapoponga le nei o tātou tala fau mai lo Radio Samoa. I talo o tomua, e to o tolun tangata u whamaonia le mali liu I lunga o le awale wa yuku, ma u whailo mai e leo leo suafo I lato na afia. Ta ue reporti o I lato na afio se tina e suafa ia Francis, Sesib e loa ai le to o tele latu vai lei, o siana tamatene e ngoa ia o ne ahi vai lei, masona tei po o siona nis e ngoa ia mali tu lua. Whamawina na mali liu lea tina ma whanau lai te to lua, ina wala vele sa po le taavale na nga I atua I lato I Masters Road, la taane I Waiuku I lawa uli o le aso lua. Na mali liu uma I lato I le nofanga na tu la ia I lea whaalavilave. Isa moli mau mai le na mua I loa atu taavale wala vea na ia ta uai. E o atu ua I lalo le pito I lungo le taavale, to e titi lava a lilo a to le taavale I se tasio vai, na lave ai le taavale. Mawe reporti ma le New Zealand Herald na moli mawina tu ina atu e to atele o tangata no, ni tau funga la au I le whaitu na tupu ai le wha lave lave. E na moli mawina fo e to atele o tangata na whaatino a lato sa afia finga. Moli tina ia Francis po sesi, latu vai lei, mai ta ua e le to atele o sesi o se tina alofa, ma o se tasi na alofa ngia e le to atele. E tu sai ma wha maunga I lungo o penga te whailangi o sesi sa ngā lue le au nanga tau wha amsinonga I saute au kilani po South Auckland. Ta ua fo e se tasi o sui le ainga le loto wha avau ai o le alii o le tamaita I a sesi, ma o lo wha ailoa le whainga tātele o le wha alavlave o tūla I mai e sio lato ainga. I le whea ngai ai o le atu no uma winga lo wā o le tau, o lea ua whautua ina maa losi, le to tele o tangata whemalanga ai po avita avale uma, e tele na o wia le State Highway valu ma le State Highway valu se fulu, ina ia wha e tetele so o na alu ai o ta avale, pe alo fia fo i le uia o ia awala, ona o le maa losi ai o le pa u o le kiona, po le aisa black ice, ma le maa losi o le pua oa, mo na yaso o I luma. Whamawina le New Zealand Transport Agency e maulunga lava tu langa o fianga po le high risk mo le State Highway valu I whaitu o Twizzle ma te kapo. Ma ua whautua I nai tangata lautele ina ia ave ma le whaitete ta avale. Ta ue le sui o le NZTA ia Chris Chambers e lato te loa le ona va aia pea o le pua oa I le tele o aso I luma. Ma ua le ono tāpunia o ia whaitu pea ona whaingatai ta avale o ni whewai a le ai ua tu I titia le anga iato ma le toi fo I mai o ta avale a wa lava le saunga le mo o tangata whamelanga hae. E nisi o talai to oluni tangata mase ta I whau na lawe ina ele vaenga o ta ua le kaua o Volunteer Coast Guard ona o tu langa lolo wa te le tau. Whamawina na sae le vaa na anga ia tuai la ua nei male lata I whau. Ina ua tumu le isi tu o le vaa I vai ono lo longa. Whamanino le kapiteni o le vaenga le Coast Guard na whesosoani atu e la vea I tangata nei. Ina ua le mawhai o na anga I ese, po ua trap I la ua nei I to tono le vaa. Mai ta ua I reporti sa whai lava sina whai ngata o na tamu whai atu le vaenga le Coast Guard, ona o le mālosi o matangi e pe ona whaamawina e o atu lava le tolu se fulu nota po le knots o le mālosi o matangi na angi I le ataimi. Ta ua le kapiteni a Thelma W o lo na nganga whaafetai o le mawhai lea o na lawe ina o la ua nei whaapea ai ma le lata I whau. O le mitamitanga tele, o le mawhai ai o na whaatino e lana vaenga o le Coast Guard tūlanga o iai le whaasau ina mai hei o soifua maolo tangata. Mai tala mulmuli wa le talia le whaamsinonga le tarusanga I tatala I tua ta wala mai le palola o se li I UK o lo whaasala nei le whalpuipui ta tono New Zealand ina o whamaonia le tūlafono lo na whai ai ni ngai o inga tau whaavalea. I reporti ma le te o whaawamaloa New Zealand silia ma le to lua se fulma tasi tangata no New Zealand na whaavalea le li o Jack Hennessy e avatu ia te ia le tolu se lau tolu su fitu afe fitu se lau o tupe New Zealand. E whaapea o io se tangata malo le malo.
Manatu to telo tangata na afia. Ayo se tasi leo su engo lo fatino. Ina wata watu ele li o Jack. E umato e tu watu la tu tupe far tupe. Pe amae ona su eina tupe pepa. O roma salomia. E leo ni tupe pepa alo. Ia. Malelilo i manatu. Watanga ele li o Jack. O la tu se leni. Ise tusi na tusia e Jack Hennessy mod komiti ilo ilo na faa iloa ai ele li ilo na sana mo tele ia na ngayo inga. Na ia faa ilo na le fia. Marisa seo le mea na ia faya. Ma ia faa iloa ai lo na tau mawhai. E ave o ia o se tangata le lei. A o lona talo sanga. Ia mana tua e tangata o ia o se tangata le lei. A leo na ilo o na so ngatu la fono na faya. E ui isa loto mo moi ai o le tangata ile tusia le nei ali i UK. Ele i whapea ona sui ai le mawhauwhau le lau na whaatau tei ailo i longa le palola. Ta aue la tau nei, ele o Salamua moi le li o Jack Hennessy. Ona ele o mawhai lava e lea li, ona e whae loa i ngō o tangata. E pe ona ia tā ua i le amatanga na wha o soina o ia e whaia ia son ngātu la fono. Mōre sila fia ina ua maua Jack na tau i leo sa wha o soina o ia e whaatino ia ngā hiuinga. Ina ua whaamata watu o ia e nisi o tangata. Ina ua ngau ia se tasi o wati tangata tele. E tā ua le Swiss Watch. E lua se lau wafe tā lani usila le tau. E tolu tau sanga ma le tolu maasina o lo falpuipui ai le li lua sulona tau sanga. Ma ua whamauina le ono tipoti o ia i UK. I le mai ai ona tuli o lana whaasalanga. Whamauina o le toa telo tangata na a fia i whainga Jack Hennessy o tangata mai le 5 suliva tau sanga anga i le 2 sulua tau sanga le mātutua. O tātou telefon nā mo le nei tū la o le aso whaftai whafunga mai tō whaseu fua. Tasi 5 i whatolu a mo. Radio Samoa. Remix. I gotta stay till I die. I gotta stay till I die. La
Pa mai so siva Siva le musica Lima lunga malalo Awale masarsalo Sao sei au lele lo siva Fa bezzawi le musica Siva mai tene, siva mai tama Isusu ya ilolu e fa palengi mai osana Sao sei au lele lo siva Fa bezzawi le musica Siva mai tene, siva mai tama Isusu ya ilolu e fa palengi mai osana So mai it's tonu Baile vale tonu Ola mea e mana mia Ole happy me fia fia So mai it's tonu Baile vale tonu Ola mea e mana mia Ole happy me fia fia Shiva, so la kuma lo lima. Dik mas tau mali musika, sik tau wa
tua lava, se ele cu, ele se sabe lá. Venga sufi filoi mai a DJ Dave Marisina walo pepese o la tanto o tro ina ua lus fulu ono mdiute o te nei lei tula e lua talo si o la dai te a foi o la dai te le o timu ia ele tolu va solo mai o wanga i au kila nei la ia tu mantua ma java fo i pikile fa na wa onga ele tu wa yo onga stemia le o toe mamau o te fa malu tal mo hoi te uwhale iu se vai muri o mile whale. E lea o ngā se ia whai kanga po se ia solo ko e ngā sorangi. Ka ko whai ka i o whaela wari ia whai ngai. Ale masang iai, whakai ka iai. O se mea lelei tele mo e maa mai tanto uma. O te mana o ia whawhai ngō whiewhe malanga inga. O le ala lea o lo pahalota. O te mana o e saunga le mū lo ua inga i lo mātou pitunu. O le ala leo o lo upalota. O te manao i se si o manga lelei, o le ala lea o lo upalota. Mātou te mananao i e iaise leo o le mātou pitunu, o le ala leo o le mātou palota. O te manao i whaonga te taua o rates i mea talawhia ngai, o le ala leo o lo upalota. E te manao i ni mea sini ona lelei mō Aukilani. Ia mautino e te palota le palota mō pitunu o Aukilani. Mō nisi whamtalanga tanga iane i le voteauckland.co.nz. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Loa lusful van minuto te nei ia lei tula e lua o le whainga palota i Samoa ma taulu banga. O lo o whenga iei ma le fionga i le ofis, ma le fionga i le komisina. O le ofis o whenga palota ma lana au whenga luenga. O le na awi atu i le fionga iei liu ma iawa mai na vai. I se aso le riva yaso wai e se whaataludanga. E se taatianga o lo o iei. Ia lantu ngā luenga i pio le whaanga solo ma iei. I le whenga o le stala, ia o le tāpuni o le lola palota. O le lista lantu o vaenga wha upufai, o le lista lantu sui wha tutu, sui wha o lioli. Ia se i o mai lava i le riva yaso e pe o na ngā pāti ai le lantu o whainga luenga. Ia wala wale longo puia li o loutou pa ia ma lo utou. Manu e usi mai alau mai mo malau wha whonga, wha taldoanga i le riva haingo le aso. Ia, tālo whai lau o fionga le kamsina whainga pālota, ma lo fo ele soi fua manuia wa mawal tatou wa manua. Ia, i le nei tae au malau o fionga e ala i le Porkalame Radio Samoa o sina tala lava wa fo ile sila fia ati le tata wa tunu. Ia, o sila fia fo i tole a fo atu ia whelolo e o tata tangata fo ia mana mi alifa manatu teimi umar teimi nei wa po ia e mala malama e te fesili atu a ia ma fesili mai po le ale mea malea mea ai oli tulanga tāua i le resitananga ia ua fia le ale au whai le lola Samoa o le anga ia i pālota ia ai fia fo'i ia i lātou ua wha pēnā ona mai ali le resitana mai whafo ua na o i lātou lava ia o le anga wa mo le pālota ia ai mai sei fo'i la ia nei tātou sui tau wā ia sei fa manino fo i tulanga la restalanga ia ai mai sei fo i o le tulanga walele i challenge ngale petition sole o tulanga ia ile pe ona ile fa i unga pa mesino ngal pilota le la ufio Pasta, ia e momonga. Pa whega pulo. Suma lilo. Kura raso whafkai fo mula mino e. Pengo whafsi mai fo. Ke kulanga ka ku lola pano ka lilo ke mingi la whakingo ngā lue ngā lupu se. Whai me ka road review. Ko review a ko lola. E koe ko suru mai kanka ko kasi uma o ku maloi e lima suru kasi whapaloka.
o le ngaluenga langa lai fai e le ngaluenga le kiki mai lua vai aso o whakingo le ngaluenga lea o le kamin kapungi ka ko lo la sofa o yulai al masinga ni salau malu afe salau vai ia le fa ka ka o le skala o le mumela la nga le ko su ako ia ka ko ngaluenga le whakingo ni ko review ako ko saki ako fa mo nga ka ko kas po sa umala ko fa mo nga pepe ku inga mai ya po sa fu le ku marule pe nga ba le ku marule ya ya fa ka se la male ngumela kiki olai e afu pending le pubo fu le ola fu nga lu nga susu e ofisa me fa pena so le ngumela nga sala malu afe sala vai ba e o pa ula kiki lalo pa o mal final row ya por si le kiki ko luma e don't fai langa mo ya le fa ya ko i le kamini se lo nga mai ale ka ko review lo fakingo ya o nga ka o ko me lo la i ka ko final row fo le o mga lolumi i fa long tus o ka ko lo la nga ku sai mal fa nga fam se lo nga tu ina mai e ready la so valo o kuso Yeah. O le rola foi lá na fanga fai ka foi na palo ka pe a eu la suvalo ku so ready o le kulanga ka su ka va ia pe un silfia le o mai ka punia le skonga i o mai se fulu le un den ka punia la sulu o yulai den ka punia le faulu no ka su ka va e ka punia ka ko faulu no su ka va se la i va kasi ka ko sui ka va foi o kariinga e komisina family inga foi ia anga va foi i le kula fo ia le o karia e ka va le fanga paroka ia si fifo va so foi ia dingi le ka pungi kai au la sfali le suva e ka pungi le fa u ngi o ngi lui ia po ngi kangi foi ia ale se sui ka vai wa menga e fa u fam singa e le sa ngelo fisa o lo ia foi mara vangoe e foi kangi foi pelu i le sui ka palo ka ska ka palo ka le mo le lola ona va ana fa tu la fono li do le e ia ku la fono fa nga palo ka lo ia nga va ana e fa ia ona lu i le sui ka va ia le sui ka va yo na nga va ya fa pena fui fa no le su ka palo ko le ska ka palo ko yo nga va wa fa ka ko mai la le fa mo fu ya le fam sungo mo la so sulu mo kusu e ka ka uma mai fam sungo mo ka pu fa pena ya si fi foi la e mai a ro la su ku nga mai loi fa i unga la sulu mo kusu ya fa ko alo mi lo la io ka ko pe palo wa la o mo ki ngoi lo nga po su mai se ra iba kasi ka va fa nga pa e pe ni su pa u fo ia nga mo ki ngoi la io su fo e lo me ka ko pe pa e pe nga nga mo ka mi e pe mo fa lo fo le fa nga su ya o nga fo ia la fa pa lo ka le nga maka me ngaf ia foi fa wa ngi fa maka o mo pol ile afe fiku se lau ka ngaka ie foi fai palo ko i o mga nga fai loa ia le ngamba ka ngafila ko o mai o sungi mai ai ngi po o nga i lola i la fanga lunga foi fakingo le nga lunga saba i fakingo ia o nga mo le fai palo ka saba mo aso foi ko e lua lava e nga o nga vai mo ni o nga ai le vai nga lua o nga fakingo i le vai aso o lumanga i le vai aso fa nga palo e ko fakingo lola io o nga nga longa vai nga lua fa mo ki ai na luenga alek nga ka malek nga ko mo fa fe palo ka mal fakingo mo palo ka mal fakingo mo fo ia o le fai ka ngol palo ka o si fo io mo lo ka pungo fa palo ya fai nga nga fo lo fai ka fai ka palo ka long fai ka mo mo o nga lo mala nga le wa fa ka ko mai nga lo office
Ya, alo kapinga fulu fise kapinga fulu le maka ko station le bomia. Le buka no meka ko me fulu routers mangamia. Le sa supply le digital. Ya le ole fa inga vasungi le fa inga me lu phone buka no me fulu la ko masini fulu mangamia. Le ma power bank se fa nga ngi ko lang ko le pe ka fa le ko le power. Okay, ngo sa va ile le ya le ana e mai mo power bank sui ke o fare con il power che mi palo cara e o fare con lui so che non fu io le ufficia fu io ma fare palo coi cuo per fare palo io vai nga le so che pus palo che fu con mi fai un massimo ne so lo solo nga le ala kapinga nga le ufficia li lo mo si fia fu io tato tu O le tūlanga whae a la tau ia wa na maua so tūlanga whono o la wai au leo tūlanga leo. Si fia po iu le vanga nga so kula whonga whawha ia rui au o kiso leo ukara so varu lenga bala awilisi alvaya sungi lenga bala awilisi ia o meu ia mu mea fo iu le whaanga seo le o pepe whana le skala ka pe fanga o kampai le skala pe fanga o le skala ka le usang pe fanga ya o le keiso le o mo le skala ka sa o lang pe fanga ya ko le ku le skala ka mal pe fanga o le ka le skala o le keiso ngo ngo le keiso nga o le skala ka pe fanga o le sikanga abu ko fai malang ku sfola o maka apuranga le o au le foi lai wo mo fo longo ya le mtanga venga pa mia le fiso malanga inga ila fiso immigration ya vai la bebe fu la tu la fo no immigration so nga venga nga ya lo au manga fai so nga lo fiso lo au malol le kuna fo famso Ole tūlanga la ia la tau ia e sfuruli maafe mon tupu ia wale listana. Vai pe al tūlanga na leo lo o vai ai fo ia fina ngalo tātou watunu o nongo pe ngata whairangi. Tātou whapea mai o la se fofuanga e whai ia ale ofisa whinga pārata. Ia, oro mangi mo al kurafongo. Liro al kurafongo ia e whamalo sia lo le skala. E whamalo sia fo ila pāroka. Ole le skala. Ya ole fasalanga la tu la fono e lua fetala ya al fasalanga fu le palo ya sera pala ai fu le numero na sul maf ngai il calcolo ma lo fisa ngai fu ma ka mali di ko mo numero na ma ko ko singa ngole na fu ele nga lunga linga fai ko singa ngolo o kas ole numero langa lenga mai meli tanga lunga whamamau ma tātou atu. Lea mai lengu mera kāka urufu kas kau sanga alma ngai mo. Lea lengu mera ngā sera sufi kua whelo sera lima. E include nga ngaka e a kolufu kasi de lua, kolu whalu lima luongo. Kau ia perira lea so whewhenga paro. Lea lau mamba kua mese le afe whalua. O kāka ia kolufu kasi le so kosu o kuso. Kuso lau le mwenga paro. Langa le sulufu wipa paro. Na kala ko lang lufu kasi la sulufu ya lo ko le lo na kanga ale wa me se akua la ka ko su lo ku so ka ya pudi le mo le afi fa su le la mo le su mai fo la su li ma fe ya ele ya vi se ala e mali di un mai le 2021 22 ya a vi se fo la nga pero ngonga le kikian ngumbela ya ka se mala ko ya la wa malanga fa funga lo fa bai kai wa ira nga fu kai ko sanga me fa pena pero ngonga mai fa pa kikian ngumbela fu le o la ko fu ye ele ska mon malam la maanga nai tato ai ngai fa ko wa e si tanga tale wale stana wa o ifa mo le stana o fa ko ya dai pe
E o ai ele tūlanga whai whamailanga le lama ko pālo ka kuingi. Ia ai peo le whamatala te I tātou. Ele ai se tūla whono o whai e tūlanga lea. Ele I kei wal tūla whono. O kei pēnga ngā re sai kongo tūla whono leo waka oko palme. Pe kai ange ia leo whaka apere I o ele a whakanua ngā palme. O tūla whono ngā lea sa e mawhai inga pālo ka me whafo ngā. Pe kai ange ia ele I. O ele whako whala inga palme leo whaka apere. Ole vainga na sai tono kura fong kiu nga. Ele uka koe fo ia kura fong kwai. Palo ka uma sai tono samo. Ia, tamle. Ole tūlanga I le au whainga I lātou o whamaoni e taun palo te mai whafu. Lena le stala mai whafu. Me over ko sa rau na ko ngale skala mai online. Mai whafu mo si fia dilo ai nga siku ngora ko whamaoni. Ko mai au completely. Le sirado slamo kupu wale whainga Only 76 from 300 something there. Tol slamo tupu sei ma ko I media ka wala nga. Yeah, okay. The exact number. But look at those who are completely restriction. Yeah. Pawala sa ofisini mo la o fioma. Ole tūlanga foi le olo o whapea mai pea ni sel pa I o tātou atunu o matanga ta foi le e wa ia peo la tau fina ngalo mpe e tau ai mai la fasiri a ngai le media. Ia nei tanga tai tau ruana fasiri nia mai. O le ale tūlanga o pālo wa tau vai ia o le atau pia swafa. Ia le tai o le itua ngai le sunga tui la epa. Ia whapea fo tō whale ala le puli. A le whapea sa o so tūlafon. Whamauni e so tūlafon o whamasinonga. Se te whamanino mai tūlafon o la iei mol malam lama Tato watu no unge. Paskai. Wa singa foi yanga pa foi e kilkilo ye le ofisa ta no mai. Ole kula fomo fanga pa. Fa pe fama mi so kula fomo. Ma e falpui pui se fa salanga e fa ka sanga adu nga iduma. E ke ria na va e ke ele fanga e va e ka ma fanga pa loka. O kula fongo na o le makapu nga I kamali ke sa ngoi ia sa fa ma le sta ia fo io o le tula fontu mo o famsino wan boy le o men mo ka ia e sa content of cook ya ka o io le sta io o fo ia e fa sala nga mena ke lang sala kupi ia mai le o se whakau sanga se sala. Ia e nela ngai li reanga wa ai ngai kamari ina. Awa i le o se whakau sanga se sala. Wanga nāso li kuna whongo e whakau sanga masili aku se whasalanga whawhapupui. Ia ngā rori anga wa ai kanaka. Koe whamamanga na vaina na. Nā waili e se whasalanga o ila ua. Le koe te tari e tōna whammi. Le ngang whamanga ia e se whasalanga. Ia. Se sa no lo fiona sistulang o to foi nga wenga wal sila fiel ta to no. Ia, le o solo ngali ia fa solo fo nga wenga lo fisingi. Mo le nga la vai ko pele ku ia la pele sai mal kakalo mal nga wenga lo fa kimo. Le aso mo fa le to. Alo solo ngali ale nga wenga fo. Ya lo fo la fa nga wenga lo fa tino. Ya lo solo ngali me uma ole nga ia ai yan me fia mal mai pe fo mal lo tu na fa sil me lo fis ma kala le fa ko fo lo fis ni tu sa me se fisi yang fa pe nga fo so so nga fa ma bla me se me aga le ko nga lo nga fo mo ki ke lilo ya fa pe nga fo yo ka fo ni fo ka ko yo ma ka fa fia ya aga le I fia nga lo nga fo laso ya fa tai Tai la wala o fiona telefone, tai foi mo la no radio Samoa. O maua mala o fiona de ni foi vai ngone aso. Ia. O le dawa mai mo mai fa funga tu ye fa tel donga mo le fiona le komisina o le official finga pa lota I Samoa o lo nga pa tia ma le tu fa sile. Ya ma le fa tu ina o le lisio lo la pa lota. A wala finga pa lota. Ele kan tu le la tu da tu foi ia lui Risio sui te vai tono le wha msidonga sea so mo mua. Ia ona whato a mo muli mai eilea. Pēntu maule se lau I watasi.
o fuinu mera i lantou o lea ua le sitalantu e vema sui tauvaha o vaenga whaupufai o lo o wantalia mamara ia i le tula fono o whainga palo taitono le tātou taro. Mo i tātou la vai e i whafuni o le mai tau atu mai le tolu se la mon tupu len tā ua e le whionga i le li ia komisina. E na o le se lau mono tupu le anga vaa pe ua mai a le lei. Ia le tūlanga fo i le o le mawhaina loa ia o lau pālota, i le whainga pālota le o lo lumari nei. I le whai unga o le māsi na fau. Ia o le nā, i hoi, a whai o le nā i te wha whunga mai. Ia o nāua e si le fia mau tātou i lo. Ia a whai ai le anga wa lau pālota, ia ua paula vai le anga wa. E le i o antu tu tonu o le pāle mene, ia pe ilo ina. Ma tala no ina, ma whai e isi whai unga le pāle mene i tūtunga o le tūla fono o whainga pālota i lo tātou tro. Ma lor ngā lue, ma no le o no sai. E oi, a whai o nei tela vēl se lau mon tupu lea wāloa ia le amara i o le pālota i Samu. Ia manu ia lau te pena atu ma lau whai maranga atu i Samu. I le nā māsina fo. Ai a whai e kile o kauria pe o isi o kako. Ia kako ongo sai. Ongo sai. Umaloa o le pālota tia i mai lato whaafasi whaki. Ele au sutau wha, sa o ki le pālota. Whaato aso so mai, pe ato e whai i se pālota. Sau ma se whanu vai lima e whaato sina i ta ua. E mani e tele i aso, i whai ngā pālota. E tinga lava le mamau i tua whale o aina.
vivianga o le rivaenga le woli mai an tolu mana ve misi luki sua ina ua toi iwa miru tonu tale o le tula. E tolu ia tafol tolu na au dan tulu tatu talai pe o le sa e whaafunga ia i le tula e lua wa le whianga ia le ulua i li aisha hu tolu vaenga o telefou. O le taeona leila sa whapefo i o na whaantonu inai ia le vaenga le uta ua le Captain's Run ia po le tamu e ngalea po le whaatu i to inga le manu sa moa malana ka pateni le fionga ia tangaloa Theo McFarland. O le fwila sa awa ia tia masui o le tātu wala leo. Le sunga le lia o ia antawai meni. Ia, ma le fionga ia pista LJ lo le sio. Ia wasfida ngalo whaalia o le sunga le rifa. Ia onga le fionga ia le malu tusi pisi e whaatatau lea. E le tulanga peo ni hei tāpedanga le tātu. Au le manu Samoa i lana tālonga whaitulia. I le poa antai au, i le tulai valu le fiafi i le malai o Eden Park. Usi mai e lau whaafunga malau mai mo. Whatalofa le mai mo man whaafunga mai le tinu le nei maanga o le aso o whaasalawa tu sao mai Eden Park. O le nofanga ia malai o leo le a ta aro le tātou manu Samoa maskotilani i le aso antai au. Fifio mo le vanoa. Ia malwhai au ngal tātou au head coach o le manu Samoa. Le whianga le malu tu spisi. Tulang o tapi nangol tātou au. Ia mo le whamoi mo fwoi mal tālonga skotilani le manu. Whaftai mo le tahimi manu si fua. Manu lava. Ia, o amalasu. Ia, le bungu ia whaftai. Okay. Okay, Captain's Run is on at the moment. O army preparations le. Tamama Montano. Yeah, it's the preparations have obviously gone to plan in terms of the work that the Bulls have put in. So the team's prepared individually and as a team we just look forward to celebrating it tomorrow. Yeah. Okay. Are you happy with your selections with the boys? I mean, how you select the team? Yeah, the selections, the guys that are here, the players that are here are the best players in Samoa. Yeah. So I'm really looking forward to and excited to see some new faces that get the opportunity to play and don that jersey. And I'm sure that they'll make their families and the nation proud. Yeah. Talking about new faces, I was looking at the team list last night. I think it's about 7 or 6 of them, debutants. Yeah. What are you expecting to see from their performance tomorrow? Yeah, first things first, you know, they've prepared really well as individuals. And I'm just looking for them to execute their role within the team. Obviously, we have systems within the team and, be themselves and express themselves. Okay. I'm aware that it's only a week and a few days that the team's been put together. Is that enough time, especially when you play against Scotland? Oh, there's no excuses. At the end of the day, it's a game of rugby. The time that we had is the time that we have. And my challenge to the players was, and to the coaching staff, was make sure that we dial in on what we need to dial into to beat Scotland. And for us to be clear as coaches, and also that helps the players to be clear as well. I'm aware that there is the game against Fiji coming up later on. What do you want your boys to take out of this game? For us, it's first things first. Scotland, we're just looking to build combinations. Also, we're looking to bring the Samoan DNA, physicality, just no excuses, making sure that we get those combinations right, and that'll move on to Fiji. Okay. Mental and physical preparations. Yeah, the well-being of the players is always in the forefront of the management and the coaches. And we've tried everything possible to make sure that they do get a bit of downtime with their families. But at the end of the day, we're here to work. So the game tomorrow is a celebration of that preparation throughout the week, and I'm looking forward to really celebrating that with a really good performance for their families, for themselves and their families and the nation. Okay, Lemalu Tuspisi, congratulations, the head coach of the Manu Samoa. Is this one of your dreams, or? I don't know if it was one of my dreams, but it's what God's called me to do. So I'm here now, and know that
the team's always going to be prepared. And also the team's always going to be working hard. Right. So that's my parents' DNA, and obviously that's my DNA too. All right. Okay, before I let you go, all of our whanga mai mo mai le tunu i Samoa, la tu tapo inga foi. Is there anything you want to say? Just thank you for all your support. We hope that we get a good crowd here tomorrow, so we're able to celebrate together with a great performance. And thank you for your prayers and for our team. Taftai lava. Le malo le tunu le sungal faya ongol tatu man Samoa le malu too busy. Thank you so much for your time. All the best for tomorrow. Thank you. Thank you. Ja, le dawa mai moma fa funga chile tantu tru na ya vdo ta we le au mawa e pe ora we tu ia su le tantu wala leo le sungala ya tu vai ma le fianga ya pista LJ ya wala vale au de bailo se fida ngal fa le sungala li fa ya onga le fianga ya le man tu si pisi stasi fo to manu o le manu sa mo tu sanga o mavai e pe ora yela na tutua o ve o ia mata alo le wasi li ma yele pulenga le tantu la kapi sambo ya ma fili ai le fionga ya le manu tu spisi e ve ma fia onga le tantu manu samo o le tano van Jamie New Zealand fia le tantu ta longa nai o le malayo o Eden Park ya o le votu wanti e ma le tau o le tantu wala leo a fia jele lavai o le malai o na o le am fiona fa funga ia tatu fa salalonga na o fa salalonga pe na o le si fo funga o le fa funga ye ele ni tatu wanta ia ona o le ia inga na o tatu fa salalonga ile po an taiao o nai pa ule tau tatu pepa matamata mana tu ala pepa matamata fiona e fanga ina i fe blanga inga fa alawa i tele fiona e fanga ina le train ia po pasi te malanga tu i mele topi turu nga il malao Eden Park ma e toi fo i tuai pe a mai al talonga nai sfutala e to miti la lo i fo sfulu ono to sanga le ban tu tanga man tu na o le tolu sfulu mon tu tanga yane lungo le tic o lungo da nai fa to wi nai ta to pe pa ma wi ala ta po inga ma wi fo i ele lo faiva ala ma tama fa na wala ta to tro ile to wi no to ma fo fo ngai le ta longo mo mua fa va malo ala ba sa mo ile po an ta le malao Eden Park ta le va
whaatalo whātu lau whaafunga angale nei tūla o le aso a alo maia o se whaapoponga le nei o tātou talafou mai lo Radio Samoa. I talo o tamua, e to o tolun tangata wa whaamaonia le maali liu I lunga o le awala I waiuku, ma o whailo mai e leo leo suafo I lato na afia. Ta oe reporti o I lato na afio se tina e suafa ia Francis, Sesi e loa ai le to o tele latu vailei, o siana tamatene e ngoa ia o neahi vailei, masona tei po o siona nis e ngoa ia mali tūlua. Whamawina na mali liu lea tina ma whanau lai te tōlua, ina wala vele sā po le taawale na ngai atua I lato I Masters Road, la taane I Waiuku I lawa uli o le asolua. Na mali liu uma I lato I le nofanga na tūla I lea whaalavilave. I se moli mau mai le na mua I loa atu taawale wala vea na ia tā uai. E o atu ua I lalo le pito I lungo le taawale, to e titi lava a lilo a tole taawale I se tasio vai, na lave ai lea taawale. Mawe reporti ma le New Zealand Herald na moli mawina tu ina atu e to atele o tangata no, ni taufunga la au I le whaitu na tupu ai le whaalavelave. E na moli mawina fo e to atele o tangata na whaatino a lato sa afia finga. Moli tina ia Francis po Sesi, latu vailei, mai ta ua e le to atele o Sesi o se tina alofa, ma o se tasi na alofa ngia e le to atele. E tu sai ma wha maunga I lungo o penga te whailangi o Sesi sa ngā lue le au nanga tau wha amsinonga I Saute au Kilani po South Auckland. Ta ua fo e se tasi o sui le ainga le loto wha avau ai o le alii o le tamaita I a Sesi, ma o lo wha ailoa le whainga tātele o le wha alavelave o tūla I mai e sio lato ainga. I le whea ngai ai o le atu no uma winga lo wā o le tau, o lea ua whautua ina maa losi, le to tele o tangata whemalanga a I po avita avale uma, e tele na o wia le State Highway valu ma le State Highway valu se fulu, ina ia wha e tetele so o na alu ai o ta avale, pe alo fia fo I le uia o ia awala, ona o le maa losi ai o le pa u o le kiona, po le aisa black ice, ma le maa losi o le pua oa, mo na yaso I luma. Whamawina le New Zealand Transport Agency e mawalunga lava tu langa o fianga po le high risk mo le State Highway valu I whaitu o Twizzle ma te kapo. Ma ua whautua I nai tangata lautele ina ia ave ma le whaitete ta avale. Ta ua le sui o le NZTA ia Chris Chambers e la tau te loa le ono va aia pea o le pua oa I le tele o aso I luma. Ma ua le ono tāpunia o ia whaitu pea ona whaingatai ta avale o ni whewai a le ai ua tu I titia le anga iatu ma le toi fo I mai o ta avale a wa lava le saunga le mo o tangata whamelanga hai. E nisi o talai to oluni tangata mase ta I whau na lawe ina ele vaenga o ta ua le kaua o Volunteer Coast Guard o no tu langa lolo wa te le tau. Whamawina na sa ele vaa na anga ia tuai la ua nei male lata I whau. Ina ua tumu le isi tu o le vaa I vai o no lo longa. Whamanino le kapiteni o le vaenga le Coast Guard na whesoswani atu e la vea I tangata nei. Ina ua le mawhai o na anga I ese po ua trap I la ua nei I to tono le vaa. Mai ta ua I reporti sa whai lava sina whainga tā o na tamu whai atu le vaenga le Coast Guard ona o le mālosi o matangi e pe ona whaamawina e o atu lava le tolu se fulu nota po le knots o le mālosi o matangi na angi I le ataimi. Ta ua le kapiteni a Thelma W o lo na nganga whaafetai o le mawhai lea o na lawe ina o ila ua nei whapea ai ma le lata I whau. O le mitamitanga tele o le mawhai ai o na whaatino e lana vaenga o le Coast Guard tūlanga o iai le whaasau ina mai hei o soifua maolo tangata. Mai tala mulmuli wa le talia le whaamsinonga le tarusanga I tatala I tua ta wala mai le palola o se li I UK o lo whaasala nei le whalpuipui ta tono New Zealand ina o whaamaonia le tūlafono lo na whai ai ni ngai o inga tau whaavalea. I reporti ma le te o whaawamaloa New Zealand silia ma le to alua se fulma tasi tangata no New Zealand na whaavalea le li o Jack Hennessy e avatu ia te ia le tolu se lau tolu su fitu afe fitu se lau o tupe New Zealand. E whaapea o io se tangata malo le malo. Manatu le toa telo tangata na afia, a io se e tasi leo su enga lo whaatino, ina ua ta watu e le li o Jack, e umato e tu watu la tu tupe il whare tupe, pe a mae ona su eina tupe pepa, o ro masalo mia, e leo ni tupe pepa alo ia, ma le lilo I manatu, watanga e le li o Jack o la tu se leni. I se tusi na tusia e Jack Hennessy mod komiti ilo ilo na wha iloa ai e le li ilo na sala mo tele ia na ngayo inga. Na ia whailolo na le fia, ma se seo le mea na ia whaia,
ma ia whailoa ai lona tau mawhai, e ave o ia o se tangata lelei, a o lona talsanga, ia mana tua e tangata o ia o se tangata lelei, e leo nai lo o na soni ngātu la fono na whaia. E ui i se loto momoi ai o le tangata i le tusia le nei ali i UK, e le whapea o na sui ai le mawhau le lau na whaatau te eilo i longa le palola. Ta ue lātou nei, e le o Salamua Moi, le li o Jack Hennessy, ona e le o mawhai lava e lea li, ona e whae loa i ngō o tangata, e pe ona ia tā ua i le amatanga na wha o ina o ia e whaia ia son ngātu la fono. Mōre sila fia ina ua maua Jack na tau i leo sa wha o ina o ia e whaatino ia ngā hiuinga, ina ua whaamata watu o ia e nisi o tangata. Ina ua ngau ia se tasi o wati tangata tele, e tā ua le Swiss Watch, e lua se lau wafe tā lani usila le tau. E tolu tau sanga ma le tolu maasina o lo whalpuipui ai le li lua sulona tau sanga, ma ua whamauina le ono tipoti o ia i UK, i le mai ai ona tuli o lana whaasalanga. Whamauina o le tau atelo tangata na a fia i whainga Jack Hennessy o tangata mai le 5 suliva tau sanga anga i le 2 sulua tau sanga le mātutua. O tātou telefon nā mo le nei tū la o le aso whaaftai whaafonga mai, tō whaaseu fua. Malo soifua, o le sio fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa. Tau fono lo ui e afu, si o ufale o tau patu wale ila lo utino ile namu, ai o te usulava male fia tali ilangi ai o so manuia, o tale ni lava mea uma, e mai le atua, o tale ni lava mea uma, e mai le atua. O te wha atu i le a onga, e whai uma e tamaiti o uponga, i le uli o si o upau, ma o uwai e papala i le namu, o alofi vai ma fia, o se e vai o te lenga fatia, si o ulu e momo e tutasi, le moa o le whai, si o ulu e momo e tutasi, le moa o le whai. Wale a uau tau mawhainga, i se a o ngai a pia, wai ulawa i le kolisi masani, le maumanga sasa le tonga whai, o le sapelu lava o si a upeni, ma si a upea tau ato, le ie la sa o iuta, e tu si ai o le lafo, le ie la sa o iuta, e tu si ai o le lafo.
le kaisila o la usikaili I le sesenga ae tau le fetaui I le fufusi o si o fuae Ae le ai oni o se vae Si o umiti a futau le ofi O sili ai o na oti Si o umiti a futau le ofi O sili ai o na oti Popole vale lo uma fau fau O se panga ai o le au Atu vale o si o uloto O tau o so ai o le moe tolo La uma lo me aunga E su e ai se ava La uma lo me aunga E su e ai se ava Vivianga o lari vaenga leso e vavaen tui foi o tātou programe whanga solo le Radio Samoa le ringa stofia sa sfulfitu le ringa masina o iulai e peo na tātou o lia. Vivianga o lewa mo le tātou filo inga masani ma le tofa po le fitalenga ia ulungia pira pe le nato le City Cars I auki lani. Sifo fa talafan tui le fitalenga ulungia ma lo le whaia le whiwa ma lo le tauhata. Lolo aso tava vale se man ma na le ua mata go fire nei aso foi le tua ta to sta pa ia ilu monu e lo to nu fa te foi lo malu pelta po I malu ta tu nu ia ta fa sia o kilani lo fa pe nan fa fo ta po ma ia me foi ia na ilu tua o ia pisela fo ta fa lo lango lo o ta fa si silanga nei aso ia o lo timunga I nei se manu le mato foi pito e fa te le tua o ma wale langi mata fi ta tu nu ia o lo auto ba mai lava fatino tulango le tua ia mabala au toi foi so so mai fa tai la tinu ai le ia sta tu tale faia ia pe an fa pe va tu lava ai le ai se tali mai al moriatu le nganga fa tai nei o tatu ainga samlanga bandi ba so ia no lo waltau ia lo maua fa tau le sitika o no le tua le tio Samoa o lo fa penal fa o watu lo si fonga matongo fi se manu ia mo moriatu lo si fonga e tu ai tatu tinu ba ngo stol de yaso ia ai me fai foi on tase lo tapo mai la fai ngave no stofia le tua to la auto fa le bag ia wala la to foi ta fa yo to sio talo mal fa no nga manu ia wala lo manu ia la nga venga sia nga venga ia lo fa penando talo ia fai nga venga fa te se manu mo le no o le tātou tau whaiwha mā lola walea, ia ana le se no fo ia lau tau tua, ia ele si la fia le turu, o na iesta mali e o tau tua ina le tātou turu i dai au ki lani sifo, au la mantou ai e uli atu, mantou tāpo i atu, alu ia iau whaiwha mā na ia le diva henga le anso au lungi. Dai se manu, o lea ua se e watu mamola wale forsanga le nei, o lea ua maa whatasi malsilenga ia tofilau te tani. O lea ua maa te lua e lua anti nei le nei tulani. Ia. Le tamali i le lofa mai. Ia ua ai ai le siva matangofia le tulafale. Ia ele nante i le whaafinoa i o le atinu ia alo whaapena foi o na pese atua. Wal tangata foi pese. Ia. O lea ua maua le to manga i nei le mato foi ngā luenga. Ia o lea ua iai le sunga ia te tani o mato ngā lua tofilau. Ia nai si la fia. Ia o te lolo o whauluri el matanga sa moi nei. Ia manatu ia o le tautua le namale o nanga tofilau. O leo mato ngā lue fatasi. Au au nanga ia le titi ka. E masani a mato li talo fisiri. Ta ua le atunu le fisiri mai o na tele a me ta ua e ta ua tato ngā tele no iai. Pa manino le lei. Le ngā tele tau o ta vale. O tu ai ngā ta vale. O kilomita o ta vale. O tau sanga o ta vale. O warranty ma insure. O neimea uma. Ia e hao na manino le le tanto o le matou le pito la au e le mwhai na matou nofu ai e tau na wha manino le ngana Samoa nei manino le vala uma nei ia e le whai alau whaatau ta vale ia au ta ua fo i o le mai tono le tanto lo toa ia e au ngā lava leo e tespoi o lo mwhai na ofo atu le ei o so sta vale lava i nei ka iane o lo whaatau o lo mwhai na momoli atu le ei e service le ta vale ina ia mai le report o le afi le ta vale lo le ato toa a mai ala le ei le pasia
ia ono ni ta'avale uma ta'avale sa fa'aongai fa'afulei an ta'avale mai e fou nei Niusila ia a o lea lava o faia le galvega sili ia o le fa'atino leo insinia ina ilelei a totolo saono mai tautimuga nei ia e pē lona ta'avale na ua le tele ia na iloalo lea o le fautuaga aulugia aua i te fa'atamala ona o fanau o malūlū a o tele le malūlū o tono o ta'avale o malūlū ia ilelei ale va'ava'ai lea o le sa'auana i fanau a'oga o lo'o femolita'i i aso taitasi a mai fola o fai galuega o nei a foi mea o ta'avale ia ua tele ana fa'aletonu ai kuele nai tatou aiga ia ono o watu ta'avale ua fa'aletonu ia ua le o te mau sefesoataiga manatua fautuaga aulugia mo le tatou tagata uma lava lo fa'afogafoga ma le tatou fa'asalalauga lenei o le ai mai tauina o le tele o tatou ta'avale fou ia watu o na o taimi a o lea ua watu aitua a o lea ua toe fo'i atu falisinia aua mai nei pile lisinia ua taitonu taifa'afe le maualuga lana uiga o le mai tauina o le ua fai pisinisa lau itia insinia i tatou ta'avale mele Samoa a watu ale fautuaga malau mai ulugia tosoani a le kaia del city car e tapena lo sa o ia ni se o maua ni warranty o la ta'avale malau mai ulugia e fa'apepa ala ta'avale pe vala au mai nei ta fa'asalalauga lenei ona le tasi lea la o lo matou galuega o lo ofo ina ia mo e Samoa ua nei e atugaluga aua o le tele o tagata atu lo sauli lua afe lua mai lonai ta'avale feoa'i au le pepa e vala au mai ulugia le sosoani atu le city car e fa'aleo ma fa'atino le vale tautua lenei mana yo tatou tagata tele a tatou ta'avale se mano lo tona le tatou lotoa o lo ia tatou van na popo'a i Centurina Toyota Hilux ia le ngata lea o lo tele a tatou van e ngale mo ne tatou whanau ia o lian kapoa ia o lo tele le fotoa o le youth ia o ta'avale ane le tau whao le tupulanga ia maise la fone tatou lungali haiti au nei a inga to tele o lo tele a tatou ta'avale tai fitu tai balu no fo o lo itono tatou lotoa ia mali mai matala au mai o lo pual tusi ia tan ton wato mai no ai a lei al vala o tan numero ta telefoni o le o taxi o valu fitu lo fitu lua ia te mau ia te tua ba o nanga le city car i nei lona ai tele ni lin tasi lua ia tu tasi tolu fa Lincoln Road to Henderson ia o lo fai o na mato ngalu lua tu ai ma o nei ma tamali Samoa ia to filau ia mato ke apa tu e lave ai mai Samoa so se vaenga lave ke na bien so swani cashback tala tatou cashback e au al fuafe lau cashback e le ai ma se me fainga tape a mai ala profile o le lei a totoa ngai mai lalo le afe luafe tolu afe o mea uma nei o lo fatino e awa ne ngalo o nei tupe uma e toi to tongi uma i le ai ma se tupe a tasi e a mea fuae se initia ma se Samoa o tangata nei o tangata e nau ai tupe ai o le ufa ali a te uria i le so e le ai se mea a mea fua au nei tupe uma e ma faina toi tongi a maua ini nai so soani ia mo nai fa'ala lave o fa ko se mai le tau malulu ia lima se lau ta la mo ia tu lo au pe malta fa tau ia fa tasi e male utu fa tu mo lau ta vale tali le su al Kentucky nei ai ana fai tato me tu sam fai ni pe po lau ta vale malulu au ma ta fa to fa ia o le tala le nei aso o mo ia tu so fo sa mo fa i mo nei vai aso le lo wal tau ia alo famia fo ne ta to ma tu tina ma tua ia lo fa ne me tu sami so fo ma lo ina le lei ia ma sei puti le lei i la tou i le malulu ia a longo atu a seu manu o le la lo angata to kiliva tua fo la au foi lo tusi portuga ia pesta ia wata ua ia o le malulo ia a le vaenga la ia o le la mo o to atu ta kiliva ia la taxi ia wala awani ngalo o le o malulu ia pe o ma ia ne o tamane o le malulu le nganga fa lo Samoa a lo atu lumia le nei vai aso so i fuia baua o lea ia tu antoa se isi container fuala au mo le trenga i le toto li ia antofi lau ia langa o nai tele ia mo meo ngase le pipisi lo a fiai so i fua malolo ina o le fionga le toto li o le toto mala unanga na le city car se te maui au kilani sisifo i nai Henderson walau ia ile o iwa lua tasilima valuiva lua fitu o iwa lua tasilima valuiva lua fitu e tele tau sau e au kilani sau terei sa ili atoi sau ta vale o le dawa vava lua le talenga ia tofi lau Ted Stanley ia male tau fafo ia ulungia pira pelenato a wale sa ilinga leo susa ile nek vaintau ole tau sanga lusu tasimiru te mute enele tu la eto Moi votu amo a o ai fo I o le mua nei e le tau
te peni pese mai fea a ia malama o lei ano foi le moana o lei a fai anga tau a sai le tai papa uole tua masanga o lei a lava o le ngata i fale e taele lava i le tai fana e tau tai ai lava sama e a fe a lava o le ngata i fale e taele lava i le tai fana e tau tai ai lava sama e a fe Tele
Ua o mai lo ufa anu noa O ma fau fauna Tupu pea so una Vai vai lo putino telu mai oi sunga Olo alo faile gatama Se ilonga o leo tina te mawhai Ai tu uia Saulawa o se aso I moa e se tali o nai o umana Fitu o le langi se i ta umai Se i a o le sami se i tala no amai Ua mato le lasa u le poni sa Ua lilo tu ai o folina Oe o le ari o le taimane A oi tau se mai ta awa le vale Wa o le loa Ina pea e se a Ua whaingata i o se fufuanga Oe lava o sia utai mane moni Na o fili fili ai le wha maoni Malo utali tonu O lau lava sa eri Ai leva me ona umai lon keli Fetu Sei a ole sami sei tala no mai Uang tole la saule poni sa Ualilo tu ai o folina Fetu ole langi sei ta mai Sufukamali na o pese ta puni le vainga o le woli ma le pese ua mai lo keli ya ela kan tele o le fantunga mai le kala pula kopia le tamauli le montele sala fai antoai ma puni ma le tama o le fa samlala o le wa antoai lus fulu lua ma la famili ton tala o le July fa ta fulu fa ona ta tu toma vai le fa ta simele fionga ya pesta le anto severe mal polo kalame o ngaka I fo favor ya to te mafuta ba mai antala mai mai to ol Pasifika ya ma to fo la langi po anime o tupu ai ile ri stofiu te pena mai ya fo to ya Miriam la la to po mare o le fa ilo mai le so e ale aule ni ol pedeki awala na talo mulmuli fo to lia le male au masi mai I fa rani le ri fo to sanga ya ele ila widan tu le
Antonio le talo ngalo na luale fto amai atu o ile wai loai ia ise le malo si le amua mole le talo e male aulo na luale le talo ngalo na lua e le talo ngalo na tolo pe o le talo wai lungo tatu tala i se taimi o le so o lo saudo ia le li fa ia o ngai do fsilingi e tu stala po le ale be wale te le swing o le aue pe o le au tamu fai e tolo la watu e le totele le o le filfili o le aua le Chiefs i te tonu o le aule o le anta alumomua e le asto na i a sunei to mai le saudanga le i a whaia aonga e o le mafuanga ua le vada ta anu fatasi tabaia ia ma wailo le leila vai leisi le ta anu leisi ia ma o le avanoa foi le rei o le anta alu fatasi ai e le o le level la Super Rugby a le o le anta alo i le level ia e pe o de ai au e ta alo ia i le tūlanga tau international. O le aula nei wa filifilia e i marisi o le vatuanta alo mo le teimi mua i le ofu lano liuli a le olopeleki. I luma i le forwards o le numero tasi o le li o Ethan de Groot o le numero tonu o le li o Tyro Lomax. O le huka o le anta alo le stona nei o le li o Samisoni tau ki aho. Le kapteni o le Blues o le sui kapteni foi lea o le talonga le stona i le li o Patrick Tuipolotu le numero 5. O le tangata le rei o lewa tolu talonga so o lava talu mailan talonga momua i lona taimi momua lewa filifili ai o le pereki. E leo suia lona tulanga le li o Fabian Holland. O le tu mau ia lona tulanga i le tulanga 5. O le tulanga ono ona o ni manuanga. O lo o fianga iema le li o vai. O le ala o suia ai nei le li o sami peni finau. O le numero fitu o le kapteni foi le ala o le pleki le stona i o le sunga ia Ari Savea. O le kapteni o le Chiefs le i o Luke Jacobson. O le lewa toe malosi mai maruanga i le tamsanga o le Super Rugby le o le anta ano i le numero valu. O le numero iva o le li o Cortes Rantima. O na so o tuailea ma le first 5 o le o le pleki le li o Damien McKenzie. E no fola mawhaita. Tasi lua tolu fa lima. Ia ono ia Queen Tupaya, fitu ia Anton Leonard Brown, o sui umana o le Chiefs o leo le anta alo i le asto na i aso nei. O lano inga le baita watu. To a fitu le ia sui o le Chiefs, le filifilia le li whaia onga. Ia Scott Robertson, i le talonga le asto nai. O le wingi numero sfulmantasi le uto se antuaile ni Rico Ioane. Mantualenta anu sunga ya Rico le wingi numero sfulmantfai le vaieso na se imavai today. Queen Tupaya o le antalo le second 5-8. Ia ma le toi fui mai leo le alo le tātu uturu. O leva se taimi o whamdu alea. Le sunga ya Anton Leonard Brown leo le antalo i le tūlanga o le center. O le numero sfulma le wha, o toi fo i mai eile li i le manua i le tarong mua le o le peleki le rintu sanga le sunga ia Sevu Rees. Ma le teimi lo na lua le ring. O le anta aloi ia le fulupeki le ni ia le au malos i le Hurricanes le ni i Ruben Love. O ia leo le anta alo i le tūlanga o le fulupeki. O sasio sui fo o le peleki lewa i lunga o le fo o wha leo le li i o Brody McAllister. Ja, o le sui fo na o le peleki le rintu sanga. Ja, va solon tuai lava i le fo o wha leo le li i o George Bauer. Mai le Crusaders, Fletcher Newell, mai le Crusaders lava. Blues, Dalton, Papa Lee, Duplessis, Kirifi, mai le Hurricanes. E lunga o le fo o wha leo. O le afa lea le Crusaders i le rintu sanga le li o Noah Houghton. Ja, ma le li i longo alo na tala. O le whakanga alo lo perikia la ku si i reipu i le vale o Wharani Maniusila le li i o Timosi tava na wai. O lana ta longa lo na lua le rei ia o le fo i tomo i mai i lunga o le nofoa o le au wha leo. O le lua se fulu ma le tolu o le iai le sunga ia Will Jordan. Ia mo le temine ia le o anto o toa le leile ma lo si le sunga ia Will Jordan. Pio na moli mawina i si ta longa i umawai anto le olpeleki. O ila anto ile mo whina whiwhilia o na o manuanga e o fiai le li o Tamaiti Williams, manuanga ilo na tuli, o Wallace Tichi o lona ankle, o Scott Barrett le li kapteni o le calf muscle, Caleb Clark o le ankle tupova i ia o le kamawhaile le o concussion. Le na e maita wina le leilava, ia na fiai le li o tupova i le veasun tenei. Ia maleli o Bowden Barrett o lo fa le tonu ia lona 5 po lona a au.
tulanga nai pe o le wha tulanga mai ele a o le peleki i le whai ungo le rive yaso a o le poa te hao la vaia o le pole da o le anta alo i lau manu Samoa ma le au malo si Skotilani le malao Eden Park i le tau le vanu le poa te hao. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. In June 1969, the countries of Honduras and El Salvador declared war against each other. Until then, these two neighboring nations in Central America had been like close cousins. For many years, people from El Salvador had lived and worked as farmers in Honduras. Then suddenly things changed, and the two countries became enemies. First, the Hondurans attacked the Salvadoran farmers living in Honduras. The thousands of farmers ran home to El Salvador and told about the attacks against them. Next, both countries broke off diplomatic relations, and in a month, the fighting started. 5 days later, over 2,000 people had been killed.
The battles continued with airplane attacks, as well as the news media from both countries broadcasting hateful messages over radio and TV. Finally, there was a ceasefire, and they stopped fighting for a short time. Then, the fighting started again and lasted for many more years. But what happened to cause this war between such close countries? Would you believe that this long, violent war was caused one day in June 1969 by a decision made by an athletic official? Thousands of people were killed over nothing more than a disputed score of a soccer game. Pretty crazy. But no crazier, really, than the fights we ourselves start with our own family and friends. Sometimes over nothing more than our sensitive pride. But you know, we're all guilty of rebelling and in a way declaring war against our Maker. We've chosen to live the life He gave us our own way instead of His. But He designed His way of living to bring us real happiness, success, and peace of mind. So won't you call a ceasefire today with your Maker? Just ask Jesus Christ for His forgiveness and new life. Then start living His way. It's the only way you'll be satisfied and have real peace from your fight with Him and with others. Just think a minute.
Super Mali now le hallelujah worship team le divine le fiafi male pese oli le li to lo wan to le por la mena le think a minute mo ema o le divine le so la to mo sona fa un ponga le timi basani le so a try Molen tulangang fa chang sam mo lo tanto ma tanga mila woli na leila si le me fo le ding ting me le fiafi va chang mo le tanto fa te siang le tu fa wa le radio sam mo por kala mila woli ma fonga mo mai le julai fo mo le doya woli mai le divang le fiafi la si tulanga wo fa le tono ai se tu a le a to ya fa to le lo titi fa tama Alo fala tu mate te entu lo to sui fuma le bantu wala le so anta o to fisile fa ilu mo no ele o tu o no fa anta vantu le so ya we batangi lo to liaman pipa wala au le o mana tala o le dei fiafi ma we finga mano longo le finga ye malo to pa ia malo o to ma malu ai so pipa manta o le talo ngala bantu sa mo ile so anta mo skuti lani tau le valu ile po anta o ile malai o Eden Park alo vantu sui fua Le peli sulla mai molino le tai tu pizzo ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e solo Le pasina se Yesu solo ya samo alo uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata la tulele a oma Ele mafai nanga ona ngalo le tape mali o mai singano ono po ai tine matama yung alona awala lau papa le pasina se Yesu solo